ห้ามแล้วลงทำมาพี่พร้อมแล้วอยู่ที่ตลาดได้นิดนึงตัดเลยอยู่ที่บ้านเป็นตัวนะไม่ได้นะต้องมีนะมาพร้อมนะแล้วแต่งแล้วอะไรเสร็จพุทธแต่เขาไปตั้งไปก่อนแต่เขาพุทธต้องยิงนะเชิญเลยค่ะเอาเลยนะเอามาโบมือกันโอเคครับมีไลฟ์สดอยู่ครับ50นะเลย20 กว่าดูตลอดสายตาตรงนั้นผมที่ไหนครับวันไหนน้องสีเหยียดโดนเลย ซื้อก็มีครับ
ฉันบังแน่เลยกูไปที่ต่อย้ายมาแล้วย้ายมาแล้วขอสักครู่ด้วยนะคะย้ายมาแล้วแย่นะเฮียด้วยดิไปติให้ผมไปเถอะอยู่แล้วจะไหลด้วยเรียกว่าปล่อยไหมอาม่าแพนไปอาม่าดับไปแล้วแบตหมดใช่ไหมนั่นแหละจับมือด้วยวนจนตายแตกเลยวนกลับโบกไปนิดๆไอ้นี่แค่เดี๋ยวช่างว่าที่นั่น
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่สเฟียร์ฮอลล์อีกครั้งหนึ่งนะคะครับกลับมาในช่วงบ่ายกันนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่เราจะมาพูดคุยสัมมนากันนะครับแล้วก็ฟังมุมมองจากกูรูที่อยู่ในวงการของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดิจิทัลแล้วก็ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นะครับค่ะซึ่งช่วงนี้นะคะก็จะเข้าสู่การเสวนา Digital Leader Shaping Tomorrow ค่ะครับซึ่งเราได้รับเกียรติจากทางด้านของผู้ที่เชี่ยวชาญในวงการนะครับทั้งหมด4ท่านด้วยกันนะครับเราจะเริ่มแนะนำแต่ละท่านกันก่อนเลยนะครับสำหรับท่านแรกเลยนะครับผมขอเรียนเชิญคุณจอมขวัญคงสกุลครับรองเลขาธิการสายนวัตกรรมทางการเงินและเทคโนโลยีดิจิทัลสำนักงานกลต.ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับและท่านต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณไอราดาเหลืองวิไลรองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลค่ะท่านต่อไปครับขอเรียนเชิญดร.ทัศพงศ์พงษ์ถาวรกมล Managing Director กสิกร Business Technology Group ABTG ขอเสียงปรบมือด้วยครับและท่านสุดท้ายนะคะขอเรียนเชิญคุณพัชระอารยะการกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Blue Big Group จำกัดมหาชนค่ะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับเชิญเลยนะครับเรานั่งพูดคุยกันสบายๆในช่วงบ่ายกันเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเซสชั่นของ DG Summit 2025 นะครับหลังจากที่ช่วงเช้าเราได้รับฟังมุมมองปาฐกถาของทางด้านท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีกระทรวงดีนะฮะรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการผลักดันให้ Government Digital นั้นเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบต่อไปนะครับแต่อย่างที่คุณเอิญบอกไปครับว่าช่วงบ่ายเราคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจกับภาคเอกชนและผู้ที่เกี่ยวข้องกับวงการของดิจิทัลทั้งหมดเลยนะครับและสิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อไปว่า shaping the future ซึ่งมีหลายเรื่องมากการเปลี่ยนผ่านก็ดีนะฮะการที่พอเกิดการเปลี่ยนผ่านเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะกระบวนการขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างกลไกต่างๆที่จะเชื่อมโยงกันก็ดีเพื่อให้วันพรุ่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางดิจิทัลแบบใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยผมเริ่มต้นกับทางด้านของรองเลขาธิการกลต.ก่อนดีกว่านะครับน่าสนใจฮะเพราะว่าอย่างหน่วยงานของกลต.ก็เป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลภาคตลาดทุนและภาคตลาดทุนเนี่ยก็เป็นภาคหนึ่งที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลง transformation ได้อย่างชัดเจนที่สุดเลยนะครับแชร์นิดหนึ่งครับการเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีดิจิทัลเกิดข้อจำกัดท้าทายและเปลี่ยนผ่านไปถึงจุดไหนยังไงแล้วครับเชิญครับค่ะก็ต้องเรียนทุกท่านนะคะสำนักงานกลต.ของเรามีบทบาททั้งในด้านของการกำกับแล้วก็พัฒนาตลาดทุนนะคะก็ต้องเรียกว่าเมื่อก่อนนี้เรามีคำเรียกว่า Digital Transformation เนาะซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องเรียนว่าทางสำนักงานกลต.ก็พยายามใช้พวกระบบพวกเครื่องมือต่างๆมาช่วยในการทำงานนะคะให้มันมีประสิทธิภาพแต่ตอนนี้ยุค AI เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปหาว่าไอ้เจ้า AI เนี่ยมันมาใช้ประโยชน์ยังไงบ้างที่จะทำให้องค์กรเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะซึ่งอันนี้ขออนุญาตให้ท่านดูตรงสไลด์นิดนึงนะคะต้องเรียนว่าพื้นฐานเลยของการที่เราจะเอา AI มาใช้ในองค์กรเนี่ยหนึ่งคือข้อมูลมันต้องพร้อมนะคะเพราะฉะนั้นกลต.เราก็เลยพยายามทำองค์กรของเราให้เป็นดิจิทัลdriven organization คือต้องเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนะคะ2-3 ปีที่ผ่านมาเห็นภาพที่เราปฏิวัติเรื่องข้อมูลกันค่อนข้างเยอะมากทั้งในเรื่องของความถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนของข้อมูลนะคะในฝั่งของพนักงานกลต.เองเนี่ยคนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือระดับพนักงานเจ้าหน้าที่ทั้งหลายเนี่ยก็ต้องมี mindset ที่เป็น innovation mindset ก็คือต้องเปิดรับเนาะยอมที่จะปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีการทำงานนะคะอันนี้เป็นพื้นฐานเลยเพื่อที่เราจะได้ก้าวสู่ตัว AI Power Organization นะคะซึ่งการขับเคลื่อนตรงนี้นี่ต้องเรียนว่าเรามีกลไกสำคัญคือเรามีการจัดตั้ง AI Task Force ขึ้นมานะคะคือกลุ่มคนตรงนี้แหละที่เขาทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนเรื่องของโครงการ AI ต่างๆแล้วก็จะมีการวัดผลด้วยนะคะว่าโครงการไปถึงไหนยังไงนะคะแล้วเรามีตัวที่เรียกว่า AI ตัวคล้ายๆกึ่งเมนทอร์คือ AI Master นะคะเขาก็ทำหน้าที่โคชชิ่งให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ติดตามโครงการต่างๆของเพื่อนพนักงานนะคะโดยวิธีการของเราเนี่ยเราจะ
แบ่งการดำเนินการเป็น3เลเยอร์นะคะเลเยอร์แรกเราเรียกว่าเป็นเลเยอร์ของการ learning ก็คือจะมีการจัดอบรมนะคะให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นระดับผู้บริหารระดับพนักงานนะคะซึ่งไม่ใช่วันไทม์นะว่าเรื่องเพราะมันมีพัฒนาการมีรายละเอียดเยอะนะคะก็จะมีการจูงใจพนักงานด้วยก็คือมีการให้โทรฟี่เหมือนกับเราไปได้เหมือนกับอบรมทีนึงก็จะมีการสะสมโทรฟี่เพื่อแลกรางวัลไปนะคะแล้วเราก็มีแฮกเกอร์ตอนด้วยก็คือใครที่มีโครงการ AI ที่น่าสนใจเนี่ยก็เอามาประกวดแข่งกันได้รางวัลอีกนะคะรวมไปถึงมีเรื่องของ Marketplace เป็น Innovation Marketplace ก็คือทำเหมือนตลาดนัดเลยนะคะก็คือใครมีโครงการที่ทั้งสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยอยากให้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็จะทำตลาดนัดให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้งานของฝ่ายงานอื่นๆหรือทีมงานอื่นๆนะคะอันนี้เป็นในด้านของการ learning นะคะอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือโคชชิ่งนะคะเรามีตัว AI Master เนาะที่เขาจะทำหน้าที่โค้ชก็คือให้คำแนะนำพนักงานคือพนักงานในเวลาทำงานเนี่ยเขารู้งานเขาเป็นอย่างดีนะคะรู้ดีกว่าฝั่ง IT อีกนะคะเขาก็ตรง AI Master หรือโคชชิ่งคนนี้เขาจะทำหน้าที่รับฟังตัวพนักงานว่ามีเพนในการทำงานอะไรบ้างนะคะควรจะเอาเครื่องมืออะไรที่จะไปช่วยซึ่งอาจจะเป็นเครื่องมือที่เป็น non AI หรือเป็น AI ก็ได้นะคะถ้าเป็น AI เนี่ยเขาก็จะมีการเรียกว่าให้คำแนะนำนะว่าเอา AI มาช่วยสิทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้แล้วก็จะมี lab ให้พนักงานเข้าไปทดสอบด้วยนะคะ lab เสร็จเนี่ยก็จะมีการสร้างคนที่เรียกว่าเป็น AI Champion คือคนนี้นี่เหมือนคือไม่ใช่พนักงาน IT นะคะเป็นพนักงานปกติธรรมดาเลยที่เหมือนเป็นซูเปอร์ยูเซอร์เห็นว่า AI เอามาใช้ได้แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากโคชชิ่งตรงนี้นะคะก็พยายามที่จะทำเครื่องมือขึ้นมาเองโดยใช้แบบโลโคดโนโคดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเป็นเครื่องมือ AI แล้วก็มาช่วยการทำงานตัวเองให้มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะทำให้เกิดกลุ่ม Quick Win คือถ้าเกิดเรียกตรงนี้เนี่ยเรามีมอตโต้เหมือนคล้ายๆกับใช้คำว่า small start smart scale ก็คือเหมือนกับเราสตาร์ทจากกลุ่มเล็กๆเนาะเพราะเรามีฝ่ายงานต่างๆ30กว่าฝ่ายใครทำสำเร็จตรงไหนก็ทำกันไปนะคะมีการไป Marketplace ไปการอะไรก็ลอกเรียนของเพื่อนดีเราเอามาใช้เกิดความสำเร็จเป็นกระจายเป็นกองทัพมดมันก็ทำให้เกิดSmart Scalable ขึ้นมาคือเป็นระดับองค์กรได้ใหญ่ระดับองค์กรได้นะคะก็อยากจะฝากไว้ด้วยว่าแบบเราไม่ต้องคิดอะไรใหญ่เราคิดเรื่องเล็กนี่แหละที่แก้เพนแล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยมารวมกันแล้วมันจะได้ผลสำเร็จในระดับองค์กรนะคะอีกประเด็นที่สำคัญคือเรื่อง adoption คืออันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเวลาเมื่อกี้พูดไปนี่เหมือนพนักงานทำเองนะคะแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่มันแอดวานซ์เกินกว่าพนักงานจะสามารถดำเนินการเองได้ก็จะมีพวก IT expert หรืออาจจะเป็นภายนอกที่เราจะจ้างเนี่ยมาช่วยก็คือเป็นระดับเรียกว่าเป็น AI ระดับ Advanced นะคะก็คือเหมือนอาจจะมีการต้องใช้ทั้ง Structure Data Unstructured Data อย่างยกตัวอย่างโครงการเรามีแบบ AI enforcement อย่างกรต.เราก็ต้องตรวจจับเรื่องปั่นหุ้นใช่ไหมคะก็จะมีเอาไอ้ตัว AI เนี่ย Gen AI มาช่วยในการที่จะไป detect พฤติกรรมของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่อาจจะมีการพฤติกรรมการปั่นราคาภายใต้เวลาที่กำหนดไหมหรือว่าเป็นเรื่องของ fraud detection เช่นเอา AI เข้าไปดูตรวจจับความผิดปกติในตัวงบการเงินหรือหมายเหตุประกอบงบหรือไปดูจากข่าวต่างๆทั้ง structure unstructured data แล้วลงมาประมวลผลดูว่ามันมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วค่อยมาดิกดาวต่อว่ามันโอเคไหมหรือมันไม่โอเคแล้วสำนักงานต้องทำอะไรยังไงต่อนะคะนอกนั้นเราก็มีโครงการอีกมากมายนะของกรต.เพราะเรามีหน้าที่ในการซูเปอร์วิชั่นเรื่องกำกับดูแลก็จะมีเอา AI เนี่ยมาใช้เรื่องของ Smart Detection นะคะผู้ประกอบธุรกิจต่างๆฐานะการเงินอะไรเป็นยังไงหรือเอาทรัพย์สินลูกค้าไปใช้โดยไม่ชอบหรือเปล่านะคะรวมไปถึงการที่เอาดูเรื่องของการทำโซเชียลลิสติ้งมีข่าวอะไรที่เกี่ยวกับกรต.เราจะได้รีแอคทันหรือเอาไปกวาดตาดูเรื่องของสแกมอเลิร์ตอย่างเงี้ยพวกหลอกลงทุนตอนนี้มีเยอะมากนะคะเราก็จะได้เข้าไปปิดกั้นแล้วก็ไปเตือนผู้ลงทุนได้ทันนะคะแล้วก็มีด้านข้อมูลที่เราแบบพยายามทำพวก regulatory พวกพอร์ทัลต่างๆคนก็เข้ามาสืบค้นกฎเกณฑ์สรุปหลักเกณฑ์จากกรต.ได้แล้วก็มีพวกแชทบอทพวกอะไรอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เราเอา AI มาใช้ค่ะครับโอ้โหเป็นโมเดลที่น่าสนใจเลยนะครับมีหลายเรื่องค่ะอันนี้ทำมานานแล้วใช่ไหมครับเรียกว่าทำกันเป็นระยะเรียกว่าไงดีคือเรามีการเริ่มต้นแล้วก็พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างตัว regulatory portal ตรงนี้อาจจะระยะต้นอาจจะแค่
ให้ค้นหาหลักเกณฑ์ได้ อ่า แต่ระยะต่อไปเอาให้สรุปให้เลยอย่าง อ๋อ เงี้ย สรุปได้ ค่ะ เลย ใช่ค่ะ อ่า ก็จะเป็นพัฒนาเป็นตอนๆไป ครับ ค่ะ ฮะโอ้เป็นองค์กรที่เปลี่ยนผ่านเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลไปสู่ความเป็น AI แล้วก็เนื่องจากว่าแน่นอนฮะกลตต้องตามคนเล่นหุ้นลงทุนกัน 24 ชั่วโมงทั่วโลกถูกไหมฮะ ใช่ นั้น ค่ะ การเปลี่ยนแปลงต้องเร็วกว่าที่คิด แล้วก็ไร้รอยต่อนะครับอันนี้เป็นโมเดลหนึ่งที่น่าสนใจของหน่วยงานนะครับที่กำกับดูแลตรงนี้อยู่นะฮะคุณเด่นฮะผมว่าเรื่องนี้ก็เลยทำให้การเป็นโมเดลที่ดีของกลตมันน่าจะเชื่อมโยงไปถึงกับหน่วยงานอื่นๆของภาครัฐด้วยใช่ไหมครับนะฮะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ต่อนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยในแง่ของการเชื่อมโยงอย่างนี้แล้วเนี่ยหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาจะต้องการใช้โมเดลอะไรที่แตกต่างกันในแต่ละองค์กรแตกต่างคือว่าเป็นบริบทขององค์กรไม่เหมือนกันถูกไหมครับถ้าหากว่าตรงนี้แล้วเนี่ยในแง่ของกลตถ้าเราจะเอาโมเดลตรงนี้นะฮะเอาแค่หัวใจหลักมันก่อนว่าสามารถจะแอพพลายได้กับทุกองค์กรที่ต้องการเปลี่ยนผ่านเป็นดิจิทัลได้มากน้อยแค่ไหนครับ ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ จริงๆ ชอบ2คำเนาะคือคำว่า adaptability กับ agility อ่า คือที่ผ่านมาเราอาจจะเหมือนกับโลกเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนให้ทันใช่ไหมคะเราก็เน้นวิ่งตาม แต่จริงๆ แล้วคำนี้มันใช้ไม่ได้ ต้องเรียนว่าอย่างของกลตเนี่ยชอบคำว่า agility มากเพราะมันเป็นลักษณะของ forward looking เหมือนเราแบบเราต้องทันการอะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป เราต้องเตรียมคนเตรียมข้อมูลให้พร้อมรับสถานการณ์นะคะก็เลยเป็นอะไรที่อยากจะฝากทุกองค์กรเหมือนกันคือเราตอนนี้เราตามอะไรก็ตามวิ่งตามไม่ทันแล้วค่ะเพราะมันเปลี่ยนเร็วมากเลย เราต้องเน้นเตรียมคนเตรียมของเราเนี่ยให้แบบ capable กับทุกสิ่งที่จะเข้ามานะคะอันนี้ฝากไว้ค่ะ มัน agility สำคัญที่สุด ใช่ค่ะ นะครับครับต่อไปฮะคุณเอิญครับเรามีคุยกันทางด้านของใครเอ่ย ในส่วนของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลบ้างดีไหมคะ ใช่นี่แหละครับ แน่นอนว่าเราก็ต้องมาถามนะคะ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงานวันนี้ด้วยนะคะ ก็คือทาง DGA เองค่ะ ก็ขอสอบถามคุณไอราดาเหลืองวิไลรองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะคะ อยากจะให้ช่วยแชร์มุมมอง หรือวิธีการขับเคลื่อนภาครัฐของไทยสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลในฐานะที่ DGA มีภารกิจนี้โดยตรงค่ะรวมถึงในส่วนของการขับเคลื่อนบุคลากรที่อยู่ที่ DGA ด้วยนะคะว่ามีการวางกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนยังไงค่ะ ค่ะก็ขอสวัสดี สวัสดี นะ ครั คะ บ ทางวิทยากรแล้วก็ทางวิทยากรผู้ร่วมเสวนาทุกท่านรวมถึงท่านผู้บริหารนะคะผู้เข้าร่วมฟังหัวข้อนี้นะคะทุกท่านนะคะก็ต้องบอกว่าในยุคที่การพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของทุกๆประเทศเลยกำลังเปลี่ยนผ่านจากดิจิทัล by project นะคะไปสู่ดิจิทัล by default นะคะแล้วก็เรากำลังจะพัฒนารัฐบาลดิจิทัลแบบดิจิทัล by design ก็คือตั้งการพัฒนาระบบต่างๆมันเริ่มตั้งแต่การดีไซน์การออกแบบเลยนะคะแล้วก็ทีนี้ในการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลจึงไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีแต่เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดของระบบราชการที่ต้องมีการทำงานให้มีความยืดหยุ่นขึ้นนะคะแล้วก็อยากให้ยืดหยุ่นให้ได้สักอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของภาคเอกชนก็ยังดี โดยใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีต่างๆทีนี้ DGA ในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อนการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทยโดยเฉพาะที่ผ่านมาจะเห็นว่า DGA เราไม่ได้ทำแทนทุกหน่วยงานแต่สิ่งที่เราทำก็คือเราสร้างแพลตฟอร์มนะคะวาง policy มาตรฐานต่างๆแล้วก็เราพัฒนาคนเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจที่จะ transform หน่วยงานภาครัฐด้วยตัวภาครัฐเองได้โดยเราเป็นหน่วยงานที่จะทำหน้าที่เป็นเหมือน Digital Government Enabler นะคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการทำงานของ DGA เนี่ยเราก็จะมี3กลยุทธ์หลักๆด้วยกันนะคะกลยุทธ์ที่1ก็คือเราจะเน้นในเรื่องของ Open and Connected Platform เราจะสร้างแพลตฟอร์มกลางที่ช่วยให้ภาครัฐสามารถจะใช้ประโยชน์ข้อมูลต่างๆเชื่อมโยงบริการต่างๆเพื่อให้ประชาชนสามารถจะเข้าถึงใช้บริการได้ในที่เดียวกันนะคะก็ยกตัวอย่างแอปทางรัฐที่ทั้งท่านรัฐมนตรีพาราดอนนะคะแล้วก็ท่านรัฐมนตรีชัยชนกก็มีการพูดถึงนะคะทางรัฐจะเป็นตัวอย่างของแพลตฟอร์มกลางที่เราพยายามจะพัฒนาขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกกับประชาชนในการติดต่อราชการได้ภายในแอปเดียวโดยเชื่อมโยงข้อมูลและบริการของภาครัฐต่างๆมาที่แอปทางรัฐ
และที่สำคัญก็คือทางรัฐในวันนี้เนี่ยมีการเชื่อมบริการของหน่วยงานภาครัฐแล้วกว่า 460 บริการนะคะก็มีบริการมากมายเลยที่จะให้ประชาชนได้เข้ามาใช้โดยที่ไม่ต้องต่างคนต่างดาวน์โหลดนะคะแอปบริการของหน่วยงานต่างๆนะถือว่าเป็นการเพิ่มช่องทางให้กับประชาชนในการเข้าถึงบริการภาครัฐได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วที่สำคัญก็คือเราก็ยังมีตัวแพลตฟอร์มสำหรับภาคธุรกิจที่ชื่อว่า Biz Portal ซึ่งเราก็มีการร่วมมือกับทางสำนักงานกพรนะคะในการเชื่อมโยงบริการสำหรับภาคธุรกิจมาที่ Biz Portal ซึ่งวันนี้เชื่อมเข้ามาแล้วประมาณ220บริการนะคะนอกจากนั้นเนี่ยการเข้าถึงบริการภาครัฐรวมถึงการเข้าถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยผ่านช่องทางออนไลน์จำเป็นต้องมีการพิสูจน์ยืนยันตัวตนเพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนที่กำลังเข้ามาดูข้อมูลหรือใช้บริการทำธุรกรรมในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองเป็นประชาชนที่เป็นเจ้าของข้อมูลเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เข้ามาดูบริการต่างๆได้แล้วเรามีทางรัฐ ID ที่จะเป็นระบบในการยืนยันตัวตนไม่ว่าจะยืนยันตัวตนสำหรับใช้ตัวแอปทางรัฐเองหรือจะเป็นบริการออนไลน์ของหน่วยงานภาครัฐต่างๆก็ได้นะคะอย่างทางรัฐแอปทางรัฐ ID เนี่ยเราผ่านสนามใหญ่ๆมาแล้วอย่างการลงทะเบียนที่มีจำนวนผู้ลงทะเบียนเกือบ19 ล้านคนภายใน1วันผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแต่รับมือได้อย่างดีใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วทั้งทางรัฐ ID และตัวแอปทางรัฐไม่ล่มนะคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญของ DGA แล้วก็น่าจะรวมถึงเป็นประสบการณ์สำคัญสำหรับคนภาครัฐด้วยนะคะแล้วตอนนี้ตัวทางรัฐ ID ที่พูดถึงก็มี150 บริการจาก 40 หน่วยงานที่ใช้บริการอยู่ยกตัวอย่างเช่นระบบของกรตของท่านรองจอมขวัญนะคะก็ใช้ทางรัฐ ID เป็นระบบในการยืนยันตัวตนนะคะมีระบบของกรมบัญชีกลางนะคะมีของอย.แล้วก็กสทช.เป็นต้นนะคะนอกจากนั้นเราก็ยังมีอีกระบบหนึ่งที่ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มกลางที่อยู่ข้างหลังของระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นแอปทางรัฐหรือว่า Business Portal อย่างเช่น GDX นะคะถือว่าเป็น Government Data Exchange Platform นะคะที่มีการเชื่อมโยงข้อมูลจากข้อมูลสำคัญที่หน่วยงานจำเป็นต้องใช้บริการบ่อยๆนะคะมีการเชื่อมมาจากประมาณ22หน่วยงานนะมาที่ตัว GDX เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็ยังมี data.go.th นะคะซึ่งถือว่าเป็น Open Data Platform ที่มีการที่หน่วยงานภาครัฐมาเปิดเผยข้อมูล Data Set ต่างๆเนี่ยประมาณกว่า 32,000 Data Set ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยถือว่าเปิดเผยสู่สาธารณะเพราะฉะนั้นเราทุกคนสามารถจะใช้ประโยชน์จากOpen Data เหล่านี้ได้นะคะคือต้องเรียนว่า DGA เรากับหน่วยงานภาครัฐเรามีความพยายามอย่างมากนะคะที่จะขับเคลื่อนให้เปลี่ยนจากการพัฒนาระบบแบบแยกส่วนหรือว่าที่เราเรียกกันว่าไซโลนะคะเพื่อจะเป็นแบบบริการแบบที่เป็น Ecosystem เพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงหรือใช้บริการภาครัฐต่างๆได้ภายในช่องทางเดียวนะคะนี่ก็คือกลยุทธ์ที่1นะคะซึ่งเราก็จะมีตัวอย่างแพลตฟอร์มที่ได้มีการพัฒนาไว้นะคะสำหรับกลยุทธ์ที่2ก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของ policy and standard นะคะเรามีการพัฒนาวางมาตรฐานต่างๆเพื่อให้การพัฒนาระบบรัฐบาลดิจิทัลนะคะเป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็เป็นไปอย่างมีระบบมีการจัดการนะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน Data Governance นะคะมาตรฐาน Open Data มาตรฐานการใช้ Digital ID สำหรับบริการออนไลน์ในภาครัฐหรือมาตรฐานการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานภาครัฐจนถึงแนวปฏิบัติกระบวนการทางดิจิทัลนะคะซึ่งจะเป็นแนวปฏิบัติที่เป็นไปตามพรบปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่ทุกหน่วยงานจำเป็นต้องปฏิบัติตามพรบฉบับนี้นะคะแล้วก็สำหรับกลยุทธ์ที่3นะคะก็จะเป็นให้ความสำคัญกับเรื่องของ people และ digital mindset นะคะซึ่ง DGA เรามีการจัดตั้งสถาบัน TDGA ซึ่งท่านรองจอมขวัญแล้วก็หลายๆท่านในที่นี้ก็เคยผ่านการอบรมจากหลักสูตรของสถาบัน TDGA ซึ่งเป็นหลักสูตรที่รองรับทั้งผู้บริหารภาครัฐนะจนถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเราตั้งใจว่าเราจะพัฒนา Digital Leaders นะคะแล้วก็
change agents นะคะเพื่อจะเป็นกำลังสำคัญในการ transform ภาครัฐนะคะแล้วก็ด้วยสถาบัน TDGA เนี่ยก็จะมีหลักสูตรนะคะมีระบบ e-learning ที่ชื่อว่า DGLP หรือว่า Digital Government Learning Platform ซึ่งแต่ละปีมีบุคลากรภาครัฐเข้ามาอบรมผ่านระบบออนไลน์นี้กว่า1 ล้านคนหลักสูตรต่อปีซึ่งถือใช่ค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยว่าภาครัฐให้ความสำคัญกับการยกระดับทักษะดิจิทัลจริงๆก็ถือว่าเป็นมิติที่น่าสนใจนะคะแล้วสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลในวันนี้เนี่ยจากที่กล่าวมาก็จะเห็นว่าเทคโนโลยีไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ว่าคือความร่วมมือจากทุกหน่วยงานนะคะเพื่อที่จะสร้างแพลตฟอร์มไปสู่ประชาชนนะคะความร่วมมือในที่นี้เนี่ยต้องเรียนว่าไม่ใช่แค่จากหน่วยงานภาครัฐเท่านั้นความพร้อมและความร่วมมือของภายใน DGA เองที่ทุกท่านถามถึงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะคือต้องขออนุญาตเรียนว่าในระหว่างเกือบ2 ปีที่ดิฉันทำหน้าที่เป็นรักษาการผู้อำนวยการนะคะก็มีภารกิจต่างๆที่เข้ามามากมายแล้วก็เร่งด่วนด้วยสิ่งที่ดิฉันเห็นก็คือความร่วมมือนะคะความร่วมแรงร่วมใจจากคน DGA ทุกคนนะคะเราเข้าใจบทบาทหน้าที่ของเรานะคะแล้วเราก็ไม่ทิ้งโอกาสนะคะที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่าระบบดีๆคนภาครัฐก็สามารถทำได้นะคะเราก็อยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศไทยมีหน่วยงานที่ชื่อว่า DGA ไปทำใหม่นะคะมีแล้วดีกับประเทศไทยดีกับประชาชนอย่างไรค่ะนี่ก็จะเป็นกลยุทธ์ที่เราพยายามคุยกับคน DGA ว่าเราต้องทำให้ได้แม้เราจะเป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะครับคุณท่านฟังแล้วเป็นยังไงฮะโอ้โหเราก็เห็นความก้าวหน้านะคะของหน่วยงานภาครัฐของประเทศไทยนะคะงั้นมาทางฝั่งเอกชนบ้างดีกว่าค่ะอย่าง KBTG นะคะดร.ทัดพงศ์กรรมการผู้จัดการกสิกร Business Technology Group หรือว่า KBTG ซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่าจริงๆแล้ว KBTG เนี่ยน่าจะถูกนับว่าเป็นลักษณะของ Tech Company ไหมคะซึ่งทาง KBTG เองเนี่ยก็เป็นองค์กรที่มีการทำ AI Transformation มาพักใหญ่ๆแล้วด้วยเท่าที่ทราบมานะคะอยากจะให้ช่วยแชร์มุมมองแล้วก็ประสบการณ์ในเรื่องนี้เช่นแนวทางปัญหาอุปสรรคหรือว่าการค้นพบแนวทางใหม่ๆช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยค่ะขอบคุณครับก็ก่อนอื่นเลยก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้ามาร่วมวงเสวนานี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้เห็นคุณจอมขวัญนะครับทางคุณอรดาเนี่ยพรีเซนต์แอปต่างๆนี่ต้องบอกว่าประทับใจมากนะครับว่าจริงๆคืองานฝั่งโดยเฉพาะในเรื่องของแอปทางรัฐหรือกอล์ฟเทคเนี่ยจริงๆรู้สึกว่าโอ้นี่ผมอาจจะพลาดอะไรไปเนาะเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งโหลดแอปทางรัฐเลยนะครับผมก็ถือว่าประทับใจมากนะครับก็เลยขออนุญาตมาแชร์นะครับในมุมมองของทาง KBG ในเรื่องของ transformation นิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่า KBG เมื่อกี้ทางคุณเอิญบอกว่า KBG เนี่ยเป็น tech company หรือเปล่านะครับอันเนี้ยเราก็มีการพูดคุยกับพี่ๆนะครับคุยกับleader ทั้งหลายเราไม่ได้เป็น tech company ครับเราเป็น business technology company นะครับผมตัวนี้เนี่ยคือจุดสำคัญมากเพราะว่าตอนที่ KBG ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ยK-Bank เนาะเป็นบริษัทแม่เรามี IT อยู่นะครับเราบอกว่าในยุคนี้IT ไม่ใช่ back office ต่อไปแล้วแต่ IT ต้อง step up ขึ้นมาเป็น business technologist ใช่ไหมครับพูดง่ายๆคือต้องเป็นคนที่เข้าใจ business และหาเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับ business กับลูกค้าเรานะครับมานะครับเพื่อเสริมให้กับทางธนาคารกสิกรไทยได้ทำงานต่อไปเพราะฉะนั้นตั้งแต่ Day 1 มาเราไม่ใช่ KTG เราไม่ใช่กสิกรเทคโนโลยีกรุ๊ปbusiness ต่างๆของธนาคารกสิกรเนี่ยนะครับไม่ว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะครับโมบายแบงกิ้งซอฟต์แวร์สาขา ATM เนี่ย KBG เนี่ยเราไปช่วยรันนะครับรันคือเราดีไซน์ซิสเต็มทำ Digital Transformation นะครับผมแล้วก็deploy นะครับดูแลให้เพราะงั้นคือ support กิจการ business ทางด้านธนาคารและการเงินของบริษัทแม่ของเรานะครับภารกิจที่2ก็คือ create the future นะครับ create the future คือเราไม่ได้มองแค่ในณปัจจุบันณเวลานั้นเช่นเมื่อ10 ปีก่อนเรากำลังบอกว่าอีก5 ปี10 ปีอะไรจะเกิดขึ้นแบงก์จะยังให้ value กับ stakeholder ของธนาคารได้อีกไหมอะไรที่เราต้องมีการลงทุนมีการลงแรงหรือต้อง transform ตัวเองเพื่อทำให้ตอบโจทย์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่า KBTG เนี่ยเป็นบริษัทที่
transform อยู่เสมอนะครับถ้าปีไหนเราไม่ transform เนี่ยอันนี้แสดงว่ามีอะไรผิดปกติแล้วนะครับเราเริ่มมาจาก digital transformation นะครับแล้วก็มาด้วยเรื่องของ data driven organization data driven และตอนนี้เรากำลังไปสู่ยุค AI transformation นะครับต้องเรียนว่าทาง KBG เองเนี่ยจริงๆก็ประกอบด้วยกลุ่มบริษัทเนาะมีกลุ่มบริษัทที่เลือกทำ software development เรามี innovation lab นะครับเรามี venture builder นะครับแล้วเราก็จะมี venture capital เพื่อให้เรา make sure ว่าเราสามารถจะ serve ได้ทั้ง run the bank แล้วก็ create the future แต่คีย์หลักๆคือเรื่องนี้ครับผมเชื่อว่า transformation มันเป็น never ending journey และการที่ทุกท่านจะทำเรื่อง AI transformation ถ้าท่านไม่ทำ data transformation AI transformation ก็ไม่เกิดถ้าท่านไม่ทำ Digital Transformation ท่านก็จะไม่ได้ Data มาทำ AI นะครับเราได้ทำเรื่องของ Transformation Use Case มาเยอะแล้วนะครับเราก็เจ็บมาเยอะนะครับต้องบอกว่าถ้าสเต็ปไม่ได้เริ่มมาจาก Digital Data และ AI นะครับโอกาส Success 0% นะครับแต่ถ้าเกิดทำครบก็ยังไม่ได้100เนาะนะครับแต่ถ้าบอกว่าถ้าไม่มี Data ถ้าไม่มี Digital คุณทำ Data ไม่ได้ถ้าไม่มี Data คุณทำ AI ไม่ได้นะครับเพราะคือ KBG เราก็เป็นบริษัทที่นะครับมองในเรื่องของการทำ Digital Transformation แล้วก็ถัดมาก็เป็นเรื่องของ Data แล้วก็ยุคถัดมาล่าสุดขอสไลด์ถัดไปนะครับก็เป็นเรื่องของ AI จริง AI ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ AI เรามีมานานแล้วนะครับเราจะเรียกว่า Machine Learning เราจะเรียกว่า Regression ต่างๆนะครับแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราบอกว่า AI มันพัฒนาไปเป็นเทคโนโลยีที่คนทุกคนเข้าถึงได้คนทุกคนไม่ต้องเป็น IT นะครับคนทุกคนก็สามารถจะใช้ Gen AI tool ได้ทำงานได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโจทย์นี้ไม่ใช่โจทย์ IT Transformation อีกต่อไปมันคือโจทย์ Organization Transformation มันคือโจทย์ Leadership Transformation นะครับซึ่งถ้าขออนุญาตหน้าถัดไปนะครับถ้ายังกดทันได้คือจริงๆทางหน้าถัดไปนะครับหน้าถัดไปอีกหน้าหนึ่งนะครับซึ่งเราเองเนี่ยก็วางกลยุทธ์ในเรื่องของ AI Transformation เนี่ยว่าเราจะเป็น Human First AI First นะครับหลักๆก็คือว่าเราจะเอา AI เข้ามาใช้ในจุดที่ใช้ได้เพราะเราเชื่อว่า potential AI มีแต่การใช้ AI นั้นจะต้องเอาผู้คนเป็นศูนย์กลางนะครับก็เลยมี Human First ก่อนนะครับเราก็จะมีในเรื่องของ5+1นะครับเรื่องแรกคือเรื่องของการทำ AI เพื่อ transform K-Bank อันนี้เราก็ทำอยู่แล้วนะครับมันจะเป็นซอฟต์แวร์สาขานะครับแชทบอทนะครับเฟซสแกนนะครับสำหรับคนที่ต้องการทำธุรกรรมจากทางออนไลน์ใช่ไหมครับถัดมาอันที่2คือเรื่องของ AI for IT transformation คือแปลว่า KBG เราก็เป็นบริษัทที่เป็น software development company ใช่ไหมครับเราจะทำไงให้ AI เข้ามาช่วยทำให้เรา IT operation ของเราเนี่ยทั้งในการ develop software แล้วก็ในการ operate หรือในเรื่อง cyber security เนี่ยดีขึ้นกว่าเก่านะครับอันที่3ก็คือเรื่องของ AI innovation นะครับ AI innovation คือเราบอกว่า capability ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราทำออกมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ benefit เฉพาะธนาคารเท่านั้นแต่ยังมี SME อีกมากยังมีบริษัทอีกมากที่น่าจะใช้ capability ต่างๆเหล่านี้ได้เราก็เริ่มมีการเซตบริษัทใหม่อีกตัวหนึ่งที่เริ่มเอาเทคโนโลยีตัวนี้เข้าไปให้บริการกับลูกค้านะครับที่ไม่ใช่อยู่ในเครือกสิกรแล้วนะครับอันที่4นะครับคือเรื่องของแพลตฟอร์มเมื่อกี้นี้ผมชอบมากที่หลายๆท่านพูดถึงแพลตฟอร์มถ้าท่านไม่มีแพลตฟอร์มท่าน experiment ไม่ได้ท่านสเกลไม่ได้นะครับแต่แพลตฟอร์มที่ดีต้องมาพร้อมกับ governance นะครับก็คือตัวที่5 governance เพราะว่าเราเองเราเป็นบริษัทbusiness technology ที่กำกับอยู่ภายใต้กำกับนะครับของ regulator นะครับเพราะงั้นเราต้อง walk the fine line เราไม่สามารถจะทำให้หลุดโค้งแล้วสุดท้ายแอบล่มได้นะครับเพราะว่าความเสียหายมันสูงเนื่องด้วย business ที่เราอยู่มันเป็น business ที่มีพื้นฐานด้วยความ trust นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง walk the fine line ต้องมี governance ที่ดีและสุดท้ายก็จะคล้ายกับท่านหลายๆท่านก็คือว่าเรื่องของ people มันสำคัญที่สุดนะครับว่าเราเชื่อว่า people เป็นพาร์ทหนึ่งของ success ของเราในการทำ AI transformation นะครับเพียงแต่ว่า people ต้องเป็น people ที่เราต้องเข้าไป communicate นะครับเข้าไปทำความเข้าใจให้กับเขาให้เขาทราบว่าคุณอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วนะคุณต้องปรับตัวนะครับถ้าคุณปรับตัวพร้อมกับเราไปด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวล่าสุดนะครับในเรื่องของ5+1 strategic AI pillar นะครับในการที่จะเราเชื่อว่า AI ในยุคนี้ยุค Gen AI ยุค Agentic AI จะเข้ามาช่วยนะครับกสิกรแล้วก็บริษัทในเครือได้ครับครับโอ้โหชอบนะ5+1เนี่ยนะฮะคือที่สุดแล้วก็คือเรื่องของ people ถูกไหมครับเหมือนอย่างที่ทางด้านของ DJ บอกว่าเป็นเรื่องของความร่วมมือนะฮะกลตบอกว่าเป็นเรื่อง agility ถูกไหมฮะคือดีกว่า adaptability เพราะมันมีเซนส์ของการมองไปข้างหน้าถูกไหมครับเนี่ยฟังจากทางด้านของผู้กำกับนโยบายอะไรต่างๆทีนี้มาถึงอีกค่ายหนึ่งนะครับคุณพัชระนะครับเป็น CEO ของ Blueprint ด้วยเนี่ย Blueprint ตั้งตอนที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับมันอยู่ในยุคของดิจิทัลเหมือนกันจนกระทั่งขณะนี้มันกลายไปเป็นเรื่องของ AI transformationคำถามคือเร็วไปไหมเรารับมือยังไงหรือเราคิดว่ามันมาเร็วจนทำให้เราต้องปรับตัวไปอีกขั้นหนึ่งหรือไม่สำหรับการเปลี่ยนผ่านตรงนี้ครับครับก็จริงๆต้องบอกว่าเรื่องของดิจิทัลเนี่ยเป็น
core business ของทาง Rubik อยู่แล้วนะครับแล้วก็เราเป็นบริษัทที่ปรึกษาที่ทำงานให้กับทั้งหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานเอกชนก็ได้มีโอกาสทำงานกับท่านผู้บริหารองค์กรต่างๆแล้วก็ทางกลต.ก็เป็นหน่วยงานกำกับดูแลของเราด้วยอีกทีหนึ่งเนื่องจากเราเป็นบริษัทจดทะเบียนนะครับก็คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าเร็วไปไหมเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่เร็วแต่ว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดเราต้องการให้องค์กรของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับเทคโนโลยีเนี่ยออกมาเพื่อให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยมาพร้อมกับสิ่งที่ดีขึ้นเสมอทีนี้ทาง Rubik เนี่ยเนื่องจากเราเป็นบริษัทที่ปรึกษาเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิทัลและ AI เนี่ยมากกว่า1,000 คนนะครับอยู่ในทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยเราเองก็ต้องมีการปรับตัวเช่นกันต้องมีการทำ research development ต่างๆเนี่ยในด้านต่างๆเพื่อให้มีองค์ความรู้เนี่ยเพียงพอที่จะไปทำงานร่วมกับบริษัทที่เป็นคู่ค้าของเรารวมไปถึงหน่วยงานต่างๆนะครับที่เข้ามาทำงานร่วมกันสิ่งที่เราพยายามจะทำนะครับเรื่องแรกก็คือว่าเราพยายามที่จะพัฒนาขีดความสามารถนะครับทั้งหน่วยงานของเราเองแล้วก็หน่วยงานของทางฝั่งลูกค้าอย่างตอนนี้เนี่ยโฟกัสของทุกคนก็คงกลับมาเป็นเรื่องของ AI นะครับเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตฉายภาพสไลด์ถัดไปนิดนึงก็จะเป็นเรื่องของ AI ที่เป็น maturity นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการทำงานกับองค์กรชั้นนำหลายๆองค์กรแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือแต่ละองค์กรเนี่ยมีความพร้อมไม่เท่ากันถึงแม้ว่าตอนนี้โลกเราไปเร็วแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนเนี่ยจะต้องไปในเลเวลที่ advanced ที่สุดนะครับเราแบ่ง maturity ในด้านการใช้ AI เนี่ยออกมาเป็น4 maturity level นะครับในกลุ่มแรกบริษัททั่วๆไปเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ทันทีคือเรานำ AI เนี่ยเข้ามาช่วยในงาน basic task เราเรียกว่าเป็น level ของการ assist งานง่ายๆทั่วๆไปนะครับอย่างทุกวันนี้เรามีเครื่องมือที่เราสามารถซื้อได้สามารถที่จะจ่ายเงินจ่ายค่า subscription แล้วก็สามารถเอามาใช้กับงานทุกๆงานได้ทันทีนะครับอย่างยกตัวอย่างพวกเครื่องมือที่ตอนนี้ทุกคนคงจะได้ใช้อยู่แล้วอย่างเช่นพวกที่เป็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่ก็จะมีหลายค่ายเช่น ChatGPT บ้าง Claude บ้างนะครับ Gemini บ้างพวกนี้เป็นโมเดลภาษาคือหมายความว่าสามารถสื่อสารกันได้ด้วยภาษาของมนุษย์แล้วก็สามารถช่วยงานทั่วๆไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะปรับองค์กรเราเนี่ยเข้ามาใช้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยได้ทันทีอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยหลายๆหน่วยงานอาจจะมองว่าอันนี้มันเป็นงานที่เบสิกเกินไปนะครับแล้วเราต้องการให้สามารถที่จะใช้ศักยภาพของด้านของเครื่องมือของ AI เนี่ยให้ได้มากขึ้นเนี่ยขั้นที่2เนี่ยเราถึงพูดว่าเราเริ่มนำ AI เนี่ยมาช่วยในการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อ support การตัดสินใจต่างๆนะครับซึ่งเลเวลนี้คือเลเวลที่2เราใช้คำว่า analyze นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยขั้นกว่าขึ้นมาแปลว่าสิ่งที่องค์กรจะต้องเริ่มมีความพร้อมเนี่ยก็คือต้องเริ่มมีข้อมูลแล้วเมื่อกี้ทุกท่านตั้งแต่ท่านรองเลขาพูดเลยว่าองค์กรอย่างกลต.เนี่ยก็ต้องมีการ transform นะครับทำ digital transformation เปลี่ยนมาเป็น data driven แล้วก็มาเป็น AI powered นะครับในฝั่งของท่านกจ.ของ KBTG ก็พูดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วต้องมีข้อมูลก่อนไม่งั้น AI ก็เอาข้อมูลไปใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็จริงๆทางท่านผอ. DGA ก็พูดเหมือนกันว่าจริงๆในฝั่ง government เองก็ต้องมีการเตรียมเรื่อง data exchange อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้หมดถ้าเรามีความพร้อมเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยก็หมายความว่า AI เนี่ยสามารถที่จะเริ่มนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วก็สร้าง insight ต่างๆได้อันนี้คือเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากเครื่องมือได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆองค์กรพอเริ่มมีความพร้อมในระดับที่1เราไปที่ระดับที่2ต่อแต่ทีนี้ขั้นถัดมานะครับที่น่าจะสามารถที่จะสร้างศักยภาพให้กับองค์กรได้ดีขึ้นคือขั้นของการทำให้กระบวนการทั่วๆไปนะครับโดยเฉพาะกระบวนการหลังบ้านเนี่ยเป็นอัตโนมัติมากขึ้นนะครับเราเรียกว่าเป็นออโตเมตนะครับซึ่งในขั้นที่3เนี่ยแปลว่าเราเองมีแค่ข้อมูลอาจจะไม่เพียงพอแล้วเราจะต้อง transform พวกระบบงานต่างๆที่มีอยู่ในองค์กรเนี่ยให้มีความพร้อมด้วยอย่างเช่นถ้าบางกระบวนการยังไม่ได้มีระบบมารองรับเรายังทำงานอยู่บนกระดาษยังทำงานอยู่บนกระบวนการที่เป็นแมนนวลอยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะใช้ AI เข้ามาช่วยในการทำออโตเมชันได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแปลว่าเราจะต้องมีการวางระบบที่เป็นพื้นฐานนะครับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆให้มีความพร้อมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นขั้นที่3แต่ทีนี้ขั้นที่ยากที่สุดนะครับที่จะสามารถที่จะสร้างศักยภาพให้เรามากที่สุดเนี่ยคือขั้นสุดท้ายคือเราเรียกว่าเป็น advanced คือการนำ AI เนี่ยเข้ามาอยู่ใน core business นะครับแต่ละธุรกิจเนี่ยเราอาจจะมี core business ไม่เหมือนกันใช่ครับนะครับบางธุรกิจเองอย่างทาง KBTG อย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการทำเรื่องของเทคโนโลยีต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาใหม่ก็อาจจะต้องนำ AI เข้ามาใช้อย่างในเรื่องของการโค้ดในเรื่องของการตรวจสอบรีวิวอะไรต่างๆนะฮะนี่เป็น core business ของทางฝั่งบริษัทนะครับหรือในฝั่ง government เองก็อาจจะมี core business ในแต่ละหน่วยงานไม่เหมือนกันซึ่งตรงนี้เนี่ยแปลว่าการที่จะทำให้ AI เนี่ยสามารถทำงานได้ตาม purpose
ของหน่วยงานของเราเนี่ยเราอาจจะต้องมีการ customize มีการสร้างโมเดลที่มันเฉพาะเจาะจงกับงานเหล่านั้นเราอาจจะไม่ได้ใช้แค่โมเดลทั่วๆไปแต่ว่าเราต้องมีขีดความสามารถในการที่จะสร้างพวกโมเดลต่างๆเหล่านี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าโลกเราจะมี AI ขึ้นมาเปลี่ยนไปเร็วมากแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้เท่ากันนะครับเราเองก็ต้องมีการปรับตัวมีการวางพื้นฐานของตัวธุรกิจของตัวองค์กรเราเนี่ยให้มีความพร้อมถึงจะได้ใช้ประโยชน์จากมันให้ได้มากที่สุดนะครับทีนี้อาจจะขออนุญาตไปหน้าถัดไปนิดนึงว่าแล้ววิธีการเนี่ยที่เรามองจริงๆแล้วพวกโทนเนี่ยมันต้องมาจากท็อปของ organization นะครับอย่างอันนี้เราให้เห็นง่ายๆว่าถ้าเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยเราก็ต้องดูตั้งแต่ระดับที่เป็นผู้บริหารสูงสุดก็คือ CEO CEO เนี่ยหน้าที่ก็คือต้องมองเรื่องของ business case เรื่องของ vision ว่าเราอยากให้องค์กรเราเป็นยังไงเราจะได้ดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเกิด business impact จริงๆนะครับคล้ายๆกับที่ทางท่านกจ.พูดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออย่าง KBDG ไม่ได้มาทำแค่เทคโนโลยีแต่มาเป็น business technology group เพราะนั่นคือสิ่งที่สามารถสร้าง impact ได้ให้กับองค์กรอันนี้ก็เหมือนกันว่าทุกๆองค์กรต้องมีแนวคิดแบบนี้คือเราไม่ได้ซื้อเครื่องมือมาเพื่อมาใช้แต่ว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนธุรกิจของเราไปในทิศทางไหนเพื่อให้สามารถที่จะแข่งขันได้หรือสามารถให้บริการได้ดีขึ้นนะครับรวมถึงหน่วยงานของฝั่งภาครัฐเองก็เช่นกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญในฝั่งของเรื่องของการลงทุน CFO เองก็ต้องช่วยดูด้วยว่าสิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยเราได้ returnเหมาะสมหรือเปล่านะฮะไม่ใช่ว่าเราซื้อเทคโนโลยีมาเราเปลี่ยนเป็นดิจิตอลแล้วเราสุดท้ายองค์กรเราขาดทุนย่อยยับอันนี้ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแล้วก็ในฝั่งถัดมาจริงๆเราบอกว่าพื้นฐานที่อยู่ภายใต้นั้นเนี่ยก็ต้องปรับให้พร้อมด้วยไม่ว่าจะเป็นฝั่งกระบวนการเองนะครับกระบวนการต่างๆที่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมมากขึ้นหรือบางกระบวนการอาจจะหายไปเนื่องจากการใช้เครื่องมือบางกระบวนการอาจจะเพิ่มขึ้นมานะครับอย่างเรื่อง AI เองเรื่องของ data เองเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีกระบวนการเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อที่จะคอยมอนิเตอร์ว่า Data ที่เราเอามาใช้เทรนเนี่ยมันมีแพทเทิร์นที่เปลี่ยนไปหรือเปล่ามีปัญหาที่เราเรียกว่า Data Drift ไหมคือมันเปลี่ยนแพทเทิร์นไปแปลว่าเราเอา Data ชุดเก่ามาเทรนเนี่ยเรา AI ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้สามารถทำนายผลได้เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้เป็นต้นนะครับในฝั่งเทคโนโลยีเองก็ต้องมีระบบโครงสร้างพื้นฐานต่างๆระบบ ERP ระบบ CRM ระบบอะไรต่างๆและท้ายที่สุดก็กลับมาเป็นเรื่องคนเหมือนกับที่ทุกท่านได้พูดเลยนะครับว่าสุดท้ายทุกองค์กรยังรันด้วยคนอยู่นะครับการที่เราจะให้คนแสดงศักยภาพได้สูงสุดเนี่ยเราก็จะต้องมีการพัฒนาเรื่องของทักษะนะครับให้มีความพร้อมรวมไปถึงเรื่องของการปรับเปลี่ยน job description และ organization นะครับให้เหมาะสมด้วยเพราะว่าบางงานเนี่ยอาจจะหายไปนะครับพอเรามีเครื่องมือเข้ามาใช้บางงานอาจจะมีการเพิ่มขึ้นมาหรือบางงานที่มีอยู่แล้วอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการทำงานออกไปนะครับเพราะว่ามีเครื่องมือเข้ามาช่วยงานเยอะแล้วอาจจะจากเดิมทำเยอะต่อไปอาจจะต้องคิดเยอะมากขึ้นนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพใหญ่ๆเพื่อให้เห็นภาพว่าสิ่งที่เราพยายามจะทำมาตลอดทั้งภายในองค์กรเองแล้วก็ทั้งมีการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็ใช้บลูพรินท์ในลักษณะนี้ครับครับโอ้คุณเดินน่าสนใจมากเลยนะแต่ละองค์กรเขามีวิธีและโมเดลในการปรับการเปลี่ยนผ่านไปสู่ AI น่าสนใจและแตกต่างกันนะฮะตรงนี้แหละอยากฟังต่อมากเลยนะฮะอยากฟังจากทางกลต.ต่อเลยว่าจะสนใจเทคโนโลยีอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มีพูดถึงหลากหลายเทคโนโลยีเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วแล้วก็ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่รวดเร็วนี้มีแนวทางรับมือยังไงกับการเปลี่ยนแปลงนี้แล้วตอนนี้ทางกลต.เองเนี่ยกำลังสนใจหรือว่ามองเทคโนโลยีอะไรอยู่เป็นพิเศษไหมคะถ้าตอบสั้นๆเรื่องเทคโนโลยีก่อนนะคะแน่นอนที่เราสนใจเนาะ AI เนี่ยอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะสองนี่คือพวก Data Platform เพราะหลายๆท่านก็พูดแล้ว AI ไม่มีถ้าไม่มี Data นะคะอันที่3ก็คงจะเป็นเรื่องของ Cloud แล้ว Cloud Infrastructure ทั้งหลายก็อันนี้ของพินิจเลยทางด้านรัฐบาลด้วยนะคะก็คือนโยบายเราก็เหมือน Cloud First Policy นะคะแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของ Cyber Security เพราะเราเป็นองค์กรที่ค่อนข้างจะสำนักงานกลต.เนาะร่วมกับดูแลพวกตลาดทุนตัวเราก็ต้องมี Cyber Security ที่ดีผู้ประกอบธุรกิจภายใต้การกำกับดูแลก็ต้องมั่นใจว่าเขา protect ข้อมูลต่างๆได้ดีอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่เราดูอยู่ส่วนที่ถามว่าแล้วเรา
รองรับการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนี่ต้องเรียกอย่างนี้ค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีฝ่าย IT เนาะ IT นี่ก็จะ IT ฝั่ง Business สายไลน์ก็จะสายไลน์มากเลยนะคะบางทีเนี่ยเวลา Business มีเพนเนี่ย IT ก็ไม่เข้าใจคือ2คนนี้เหมือนคนที่เก่งมากๆแต่อยู่บนคนละโลกเรามีคนที่เมื่อกี้พยายามชี้ในภาพที่ฉายเนี่ยจะมีคำว่า AI Master แต่จริงๆมันไม่จำเป็นต้อง AI นะเป็น non AI เป็นเทคโนโลยีอะไรก็ได้แต่มันต้องมีคล้ายๆกับคนที่เป็นวุ้นแปลภาษาสำหรับ2ฝั่งที่ต้องคุยกันรู้เรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องสร้างระบบการทำงานที่มันเป็นลักษณะของการ co-creation ก็คือกรต.มันจะมีฝ่ายที่เรียกว่าเป็นวันนี้ก็มาด้วย organization development นะคะคือเป็นฝ่าย OD นี่แหละที่เขาจะไปเชื่อมฝั่ง business กับฝั่ง IT เข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยต้องพึ่งคนกลางนี่แหละที่จะช่วยให้สองฝั่งเนี่ยมาประสานแล้วก็ทำให้เกิดโซลูชันที่ทำให้กรต.ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียนอย่างนี้ว่าเวลาที่บอกเอาเทคมาใช้ก็ดีเอา AI มาใช้ก็ดีแล้วแบบงานจะลดลงเมื่อกี้หลายๆท่านพูดเนี่ยต้องฝากไว้ด้วยจริงๆอาจจะเป็นงานเพิ่มก็ได้ เพราะมันอาจจะทำให้เราเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนปกติเนี่ยน้ำลดต่อผุดแต่ตอนนี้น้ำไม่ต้องลดแต่ว่าการที่เรามี Data แล้วเรา AI ไปจับกลายเป็นเราไปจับเจออะไรหลายๆอย่างซึ่งกลายเป็นงานเพิ่มขึ้นแต่เพียงแต่ว่าหลายๆองค์กรอาจจะอย่างที่ถ้าท่านพูดเมื่อสักครู่ว่าท่านพัชราพูดเมื่อสักครู่ว่าเราอาจจะต้องเขาเรียกอะไรเปลี่ยนคนให้เหมาะกับงานนะคะแต่ว่าเป็นภาพของการทำให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นค่ะครับเห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้สำคัญเลยนะฮะคือ AI มันไปจับเจออะไรบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนก็เลยกลายเป็นว่ามีงานเพิ่มขึ้นจะเป็นงานที่เราต้องการจะแก้ให้ได้โซลูชันใช่ไหมครับแล้วก็ทั้งองค์กรก็เป็นภาษาเดียวกันใช่ไหมฮะแล้วก็จะแก้ทางกันได้ถูกไหมครับตรงเนี้ยมาทางของดีเจนิดนึงเพราะผมสนใจมากว่าคือเวลาเราพูดถึงรัฐเนี่ยเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ข้าราชการรัฐหมู่มากเลยนะครับกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะฮะแล้วก็ด้วยความที่มีทัศนคติหรือวิธีการทำงานแบบรัฐบาลต้องพูดอย่างนี้นะว่ามาแต่ไหนแต่ไรดั้งเดิมเลยเนี่ยนะฮะพอเราต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยนะครับเราทำการบ้านหรือว่าเราต้องใช้เทคโนโลยีหรือว่าต้องใช้ความเข้าใจของคนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนในการเปลี่ยนทั้งองค์คาพยพหมดเลยเนี่ยยากง่ายแค่ไหนครับค่ะก็ยากแน่นอนค่ะเชื่อว่าทุกท่านก็คงไม่มีใครปฏิเสธว่าวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีพัฒนาเร็วมากนะคะเร็วกว่านโยบายเร็วกว่ากฎระเบียบกติกาต่างๆในภาครัฐซะอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ภาครัฐจะต้องทำในวันนี้นะคะคงไม่ใช่การวิ่งตามเทคโนโลยีแต่ต้องเข้าใจประชาชนให้มากขึ้นแล้วก็เรียนรู้เข้าใจที่จะเลือกใช้เทคโนโลยีให้เป็นนะคะภาครัฐควรจะต้องปรับมุมมองจากการพัฒนาระบบรัฐบาลดิจิทัลจากที่เป็น government centric มาเป็น citizen centric ซึ่งเมื่อเช้าจะเห็นว่าท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านก็จะมีการพูดถึง citizen centric นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเอกชนก็คือ customer centric citizen ก็จะเป็น VVIP ของพวกเรา ที่พวกเราทุกคนจะต้องพัฒนาระบบการทำงานระบบการให้บริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนให้ได้มากที่สุดวันนี้เราทุกคนจะต้องทำความเข้าใจกับประชาชนให้มากขึ้นให้ลึกขึ้นเพราะฉะนั้นการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลที่เข้าใจประชาชนมากขึ้น AI เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้เข้าใจถึงพฤติกรรมความสนใจของประชาชนเข้าใจถึงความต้องการของประชาชนได้มากขึ้นจริงๆยกตัวอย่างสิ่งที่ DGA กำลังขับเคลื่อนโดยใช้ประโยชน์จาก AI นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการพัฒนาตัวแอปทางรัฐแอปทางรัฐจากนี้ไปนะคะเราจะพัฒนาเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่มีการเวอร์ชันใหม่ที่เป็นช่องทางเว็บไซต์ด้วยแต่สิ่งสำคัญก็คือทำยังไงที่จะให้แอปทางรัฐเนี่ยรู้ใจประชาชนให้ได้มากที่สุดซึ่งเราก็จะมีการใช้ประโยชน์จาก AI ยกตัวอย่างเช่นเชื่อว่าทุกท่านถ้ามองในมุมมองในฐานะที่เราเป็นประชาชนถ้าเราเข้ามาที่แอปทางรัฐเรา
อยากเห็นไหมคะว่าสวัสดิการอะไรบ้างที่เรามีสิทธิ์ได้รับหรือเกี่ยวกับเราซึ่งสวัสดิการภาครัฐมีตั้งหลาย10ตัวแต่เราก็คงไม่อยากเข้ามาดูทีละตัวแล้วก็เลือกว่าคลิกดูว่าอันไหนเกี่ยวกับเราเราก็อยากให้แอปทางรัฐบอกเลยว่านี่คือสวัสดิการที่เกี่ยวกับเราถูกไหมคะหรือเรามีบินค่าน้ำค่าไฟหรือว่ามีภาษีหรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องมีการจ่ายเงินไปจ่ายค่าธรรมเนียมจ่ายบินเนี่ยก็อยากให้ระบบแจ้งเตือนขึ้นมาเลยว่าคุณมีบินคุณมีภาษีที่ต้องชำระนะคะหรือถ้าเกิดมองว่าเป็นวัยเด็กนะคะถ้าเป็นเด็กที่ล็อกอินเข้ามาปุ๊บระบบก็ต้องรู้ว่านี่คือเด็กนักเรียนก็จะแนะนำว่านี่เป็นบริการสำหรับเด็กนักเรียนนะถ้าเราเป็นผู้สูงอายุหรือว่าใกล้ๆจะอายุ60ปีใช่ไหมคะซึ่งมีสวัสดิการก็คือเบี้ยผู้สูงอายุซึ่งก็ต้องมีการลงทะเบียนก่อนต้องแจ้งความจำนงก่อนเพราะว่าสวัสดิการของภาครัฐแม้ว่าประชาชนทุกคนจะมีสิทธิ์แต่ไม่ได้โดยอัตโนมัตินะคะเราต้องแจ้งความจำนงก่อนเราก็อยากให้แอปทางรัฐเนี่ยแจ้งเตือนขึ้นมาว่าสมมติว่าอีก2 เดือนคุณจะอายุ60ปีละคุณสนใจจะรับเบี้ยผู้สูงอายุหรือไม่ถ้าเราสนคืออย่างเงี้ยอยากโหลดเลยอ่ะคือจะได้รู้เลยว่าเดี๋ยวผม60แล้วผมต้องได้อะไรบ้างถูกไหมฮะ คือมาถามผมไม่ต้องไปหาเองเลยอย่างงี้ถูกไหมฮะโอ้เยี่ยมเลยนะฮะอย่างเงี้ยครับค่ะแล้วทาง KBTG ล่ะคะอยากฟังมุมมองบ้างว่าท่ามกลางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะคือมีการปรับตัวยังไงแล้วก็ตอนนี้ทาง KBTG เองเนี่ยกำลังสนใจหรือว่าจับตามองเทคโนโลยีอะไรเป็นพิเศษอยู่ไหมคะครับได้ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วจริงๆตามแต่ที่หลายท่านได้พูดถึงเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเร็วนะครับแล้วเราก็ได้เห็นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเราคิดว่าอีก5 ปีมันจะมาปรากฏมันมาแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมต้องบอกว่าอย่างแรกก่อนเลยเนี่ยจริงๆสมมติถ้าเกิดมองในตัวของเทคโนโลยีเองเนี่ยตอนนี้เราจริงๆทั้งในเรื่องของ Data Cyber Security เราก็สนใจแต่ว่าตัวที่เรามองว่าตอนนี้น่าจะมีจุดที่เราต้องโฟกัสเป็นพิเศษคือ AI ประเภทที่เรียกว่า AI Agent หรือ Agentic AI นะครับ Agentic AI ทุกคนอาจจะจริงๆอาจจะได้เคยได้ยินว่าจริงๆ AI ที่เป็น Gen AI เนี่ยเป็นเหมือน Co-pilot ใช่ไหมครับเหมือนเป็นคนช่วยเราทำงานใช่ไหมครับแต่ยุค Agentic AI คือยุคของ Co-worker ที่เป็น AI นะครับเราเริ่มเห็นในหลายๆ use case ที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนให้โจทย์เป็นมนุษย์แต่น้อง AI เนี่ยทำงานได้ดีในบาง use case ที่สามารถจะทำให้efficiency มันสูงขึ้นได้มากนะครับและอย่างที่เมื่อกี้ท่านได้พูดถึงว่า KBG เราก็เป็นบริษัทที่ทำในเรื่องของ software development นะครับเราค่อนข้างจะตื่นเต้นกับเรื่องของว่า agentic AI เนี่ยเข้ามาช่วยทำให้บริษัทที่เราทำในเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับพัฒนาได้ดีขึ้นไปเท่าไหร่แต่ agentic AI จะไม่ได้เป็นแค่ในเรื่องของ IT นะครับต่อไปเราจะได้เห็น business organization ที่ทำ business process engineering โดยการเอา agentic AI เนี่ยเข้ามาร่วมกับคนนะครับถ้าท่านมี AI แต่ท่านใช้ process แบบเดิมมันก็อาจจะไม่เวิร์กนะครับแต่ท่านจะใช้ AI ท่านต้อง reprocess ต้อง re-engineer ใหม่ต้องผ่าตัดองค์กรท่านใหม่นะครับอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะผ่าตัดองค์กรเรายังไงเพื่อเราสามารถจะ leverage นะครับ agentic AI เนี่ยเข้ามาทำให้เกิดประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนะครับอันที่1อันที่2นะครับอันนี้จะไกลตัวไปนิดนึงนะครับจริงๆก็เราเองยังมีทีมที่ Tech Trend นะในการมอนิเตอร์นะครับอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาแล้วกันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องระมัดระวังคือเรื่องของควอนตัมนะครับควอนตัมคอมพิวติ้งนะครับเพราะว่าควอนตัมคอมพิวติ้งเนี่ยมีบทบาทอย่างมากกับเรื่องของ Cyber Security นะครับถ้า Quantum Computing เราไม่สามารถที่จะจัดการมันได้อย่างดีแล้วเรามีสิทธิ์นะครับถูกแฮกเกอร์ที่ใช้ควอนตัมเป็นเจาะระบบเราได้นะครับตัวนี้เองเราก็จะเริ่มนะครับให้ความสำคัญและมันเป็น rich technology แปลว่าถ้าเราทำไม่ดีความเสี่ยงสูงขึ้นนะครับไม่ต้องพูดถึง business เลยเอาแค่กันความเสี่ยงของทางองค์กรเรายังไงกับธนาคารยังไงนะครับเรื่องที่2นะครับเรื่องที่3น่าจะเป็นเรื่องของ edge computing หรือ physical AI นะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของ AI เนี่ยเราเองเนี่ยนะครับพู
วุ่นกับ AI ในส่วนที่เป็นดิจิตอลเทคโนโลยีนะครับก็คือ0101แต่เราคิดว่าในอนาคต AI มันจะเอเจนต์มันจะออกไปวิ่งตามข้างนอกนะครับวิ่งไปตามทุ่งนานะครับดำนาอะไรให้เราได้อย่างนี้เป็นต้นหรือไปวัดนะครับไปวัดมาตรนะครับพื้นที่แปลงนะครับช่วยทางด้าน construction ได้เราก็คิดว่าตรงส่วนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้กับ KBG โดยตรงแต่เราคิดว่าเราเห็นนะครับว่า physical ethic AI กำลังจะมานะครับเรื่องที่3แต่ที่อยากจะคุยในมุมนี้นึงคือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีอะไรเนี่ยเราเรียกว่าเป็น5 step แล้วกันของการที่บอกว่าถ้าคุณทำ transformation คุณควรจะทำ5เรื่องนี้นะครับขออนุญาตไปหน้าถัดไปนะบันได5ขั้นนี้นะครับมันเริ่มมาจากที่บอกว่าประการแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยีที่เอาเข้ามาไม่ได้เอามาเพื่อเท่ไม่ได้เอามาเพื่อมันแฟนซีเอามาเพื่ออะไรเอามาเพื่อเพิ่มรายได้องค์กรที่ต้องการจะเปลี่ยนผ่านกันนะฮะมาถึงทางด้านของคุณพัชรอีกทีหนึ่งครับว่าพอเราต้องทำงานกับลูกค้าซึ่งเป็นทั้งองค์กรภาครัฐด้วยเอกชนด้วยขณะที่มันจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาอยู่ทุกปีอยู่เรื่อยๆคำถามคือเทคโนโลยีใหม่ๆตรงนี้เรากำลังมองเห็นอะไรบ้างที่จะช่วยให้งานลูกค้ากับเราเนี่ยไปได้อย่างราบรื่นในอนาคตครับได้ครับก็จริงๆผมอาจจะพูดถึงเรื่อง AI เยอะหน่อยเพราะว่าทุกคนตอนนี้คงเห็นตรงกันว่าเรื่อง AI ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเฝ้ารอนะครับแล้วก็เราเห็นว่าการพัฒนา AI เนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างเยอะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาทีนี้เราแบ่ง area ออกมานะครับก็ออกมาเป็น4 area หลักๆที่ตอนนี้หลายๆองค์กรเนี่ยพยายามที่จะเริ่มที่จะ explore หาโอกาสในการที่จะนำเรื่องของ AI มาใช้นะครับเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของ experience and revenue uplift นะครับก็คือเป็นงานหน้าบ้านอย่างองค์กรของเราเคยให้บริการใครอยู่ในรูปแบบเดิมๆเนี่ยเราสามารถทำให้ดีขึ้นได้บ้างไหมนะครับสามารถทำให้เฟรนลี่มากขึ้นนะครับเราเป็นหน่วยงานภาครัฐเราทำให้ประชาชนเข้ามาใช้งานบริการของเราได้สะดวกมากขึ้นได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับและได้ personalize ด้วยคือตรงเมื่อกี้อย่างที่ท่านผอ.บอกว่าต่อไปแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยต่อไปเราเข้ามาเราเห็นเซอร์วิสนี้เราเลือกมาให้แล้วก็ลดเวลาให้กับผู้ใช้นะครับที่เข้ามาแต่เดิมอาจจะต้องค้นหาข้อมูลนะครับปัจจุบันถ้าเกิดว่ามี AI เข้ามาช่วยพวกนี้ experience ก็ดีขึ้นและมันก็จะนำไปสู่เรื่องของการสร้างรายได้ที่เยอะขึ้นด้วยนะครับถ้าเป็นภาคเอกชนเองเรื่องของรายได้แล้วก็เป็นสิ่งที่เราโฟกัสเช่นกันว่าการที่เรามี recommendation ที่ดีให้กับลูกค้านอกเหนือจากการที่จะทำให้ประสบการณ์เนี่ยดีขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะทำให้มีโอกาสในการที่จะ up sell หรือ cross sell ด้วยเพราะว่าสิ่งที่เราแนะนำเนี่ยตรงใจกับเขานะครับหรือบางเรื่องที่เราแนะนำไปเนี่ยเราสามารถที่จะต่อยอดนะครับให้เกิดผลลัพธ์ในระยะยาวได้ทำให้เขาเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ไม่อยากที่จะย้ายการใช้งานไปอยู่ที่คู่แข่งหรือไปอยู่ที่องค์กรอื่นนะครับก็อันนี้เป็น area แรกที่เราเริ่มเห็นการนำ AI เข้ามาใช้เยอะแล้วก็มีโจทย์ที่น่าสนใจหลายอย่างที่สามารถทำได้ในปัจจุบันแล้วนะครับ
เรื่องที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ operation excellence ก็คือเรื่องของการพัฒนากระบวนการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าการทำงานของเราใน operation แต่ละบริษัทแต่ละองค์กรเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแต่เป้าหมายเหมือนกันคือเราต้องการลดต้นทุนให้ต่ำลงทำงานให้รวดเร็วสะดวกมีประสิทธิภาพมีส่วนที่เป็น waste ส่วนที่เสียหายส่วนที่ผิดพลาดให้น้อยที่สุดนะครับซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราใช้ระบบที่เป็นautomation เข้ามาช่วยเนี่ยอันที่1เราลดความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์ละนะครับมนุษย์ที่เราเคยอาจจะเขียนอ่านไม่ออกลายมือ อ่านไม่ออกอะไรอย่างนี้เราใช้เครื่องมือนะครับเราอยู่ในระบบที่เป็นดิจิตอลมากขึ้นเนี่ยก็ลดความผิดพลาดตรงนั้นไปนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรวดเร็วแน่นอนว่าถ้าอยู่ในระบบเราสามารถให้ระบบคุยกับระบบนะครับทำทุกอย่างเป็นลักษณะที่เป็นออโตเมชันได้หรือไปถึงระดับที่เมื่อกี้ท่านกจ.พูดถึงเรื่องของ Agentic AI นะครับนำ AI เนี่ยเข้ามาช่วยในการทำงานแทนมนุษย์ในบางตำแหน่งนะครับมาเป็นเอเจนต์ในแต่ละจุดทำให้กระบวนการเหล่านั้นเนี่ยก็ทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นสะดวกยิ่งขึ้นรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ Operation Excellence รวมไปถึงการใช้พวก AI ในการทำนายวิเคราะห์ต่างๆอย่างพวก operation ของบางบริษัทเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่เป็น supply chain นะครับอาจจะต้องมีการวิเคราะห์ว่าตอนนี้เราจะต้องมีการแพลนเรื่องการผลิตเท่าไหร่จะผลิตเยอะหรือผลิตน้อยผลิตเยอะเกินไปก็มีของเหลือถ้าผลิตน้อยเกินไปก็จะสูญเสียโอกาสทางการตลาดนะครับเพราะอาจจะน้อยกว่าดีมานด์ที่มีอยู่ในตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำ AI เข้ามาช่วยในการทำ forecast ในการช่วยตัดสินใจพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ operation ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นลดสิ่งที่เหลือสิ่งที่ทำมาเกินหรือสิ่งที่ทำมาขาดตรงนี้ก็จะน้อยลงไปนะครับอันนี้คือ area ที่2 area ถัดมาเราเรียกว่าเป็น insight and decision making นะครับหน้าที่ของผู้บริหารจริงๆแล้วหลักๆของทุกๆองค์กรคือการตัดสินใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจลงทุนการตัดสินใจสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่สร้างบริการใหม่การตัดสินใจเพื่อที่จะลงทุนในโครงการใหม่ๆนะครับซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยการที่เรามี AI เข้ามาช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการทำการวิเคราะห์ทั่วๆไปหรือแม้กระทั่งช่วยในการให้ recommendation ในการตัดสินใจเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ทำให้การตัดสินใจของมนุษย์เนี่ยดียิ่งขึ้นครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แปลว่าเวลาเราทำงานในองค์กรถ้าเราตัดสินใจได้แม่นยำถูกต้องมากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีโอกาสแข่งขันและชนะมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้คนที่อยู่ในองค์กรเนี่ยสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพและส่วนสุดท้ายเราเป็นส่วนที่เราเรียกว่าเป็น risk management and governance นะครับก็เป็นส่วนของการควบคุมดูแลเรื่องของความเสี่ยงเพราะว่าเราทำธุรกิจเราทำอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจหรือเป็นหน่วยงานภาครัฐเองเราก็ล้วนแต่มีความเสี่ยงที่อาจจะถูกโจมตีจากทางไซเบอร์มีความเสี่ยงที่อาจจะมีมนุษย์ทำงานผิดพลาดมีความเสี่ยงที่อาจจะไปละเมิดกฎโดยไม่ตั้งใจหรืออาจจะมีการเรียกว่ามีการทำงานที่ไม่เป็นไปตาม policy นะครับอาจจะมีการโกงอาจจะมีการทุจริตเกิดขึ้นภายในองค์กรพวกนี้เป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดเราสามารถนำ AI เนี่ยเข้ามาช่วยในการทำเรื่องของ monitoring มาตรวจสอบดูแลการจับเรื่องของ pattern ที่ผิดปกตินะครับคล้ายๆกับที่ทางท่านรองเลขาพูดถึงการจับพวกพฤติกรรมต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของ AI ที่มาช่วยเรื่อง risk management เรื่องของ governance เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เทคโนโลยี AI เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นเพราะว่ามีการพัฒนาอย่างรวดเร็วแล้วก็มีเงินลงทุนไหลเข้าไปอย่างมหาศาลแต่ว่าจุดสำคัญก็ต้องกลับมาดูใน area domain ต่างๆของธุรกิจนะครับซึ่งเมื่อกี้ก็เป็น4 area ที่เราเห็นว่ามีการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เยอะที่สุดครับโอ้คุณเอิญครับนี่คือ reshaping tomorrow ของทั้ง4หน่วยงานและองค์กรจากรัฐและเอกชนกันเลยนะฮะใช่ค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจาก4หน่วยงานเป็นภาครัฐ2แล้วก็เอกชน2ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นองค์กรระดับท็อปทั้งนั้นเลยนะคะต้องขอบคุณทั้ง4ท่านมากๆเลยที่มาร่วมแชร์แล้วก็มาร่วมเปิดมุมมองแนวคิดที่จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่ได้ฟังอยู่ในที่นี้นะคะรวมถึงผู้ที่ได้รับชมผ่านทางการไลฟ์สดด้วยนะคะก็จะได้รับทราบไปด้วยกันนะคะต้องขอบคุณวิทยากรทั้ง4ท่านนะคะคุณจอมขวัญคงสกุลรองเลขาธิการสายนวัตกรรมทางการเงินและเทคโนโลยีดิจิทัลและสายเทคโนโลยีดิจิทัลสำนักงานกลตนะคะขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งนะคะท่านที่2ครับค่ะท่านที่2ค่ะขอบคุณคุณไอรดาเหลืองวิไลนะครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลครับขอเสียงปรบมือด้วยครับและก็ต้องขอบคุณดร.ทัศพงษ์พงษ์ถาวรกมล Managing Director กสิกร Business Technology Group หรือว่า KBTG ค่ะครับและท่านสุดท้ายนะครับขอบคุณคุณพัชระอารยการกุลนะครับ CEO ของ Blue Big Cook จำกัดครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับเอาละครับแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับด้านหน้าเพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึกพร้อมกันเลยนะครับขอเชิญช็อตแรกนะครับขอเป็นแขก4ท่านก่อนนะครับเชิญเลยครับนี่ถือว่าเป็นเซสชันในช่วงบ่ายกันนะครับที่เราเริ่มพูดคุยกันเรื่องของ Reshaping Tomorrow กันนะครับช็อตแรกขอ4ท่านก่อนนะครับครับแล้วเดี๋ยวช็อตที่2เราถ่ายด้วยกันตรงนี้นะครับเนี่ยครับการสัมมนาในช่วงของเซสชันบ่ายที่เพิ่งจบไปก็ทำให้องค์กรนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็คงจะได้ไอเดียนะครับได้โมเดลได้แนวคิดว่าเวลาเราต้องการจะเปลี่ยนผ่านยุคเทคโนโลยีดิจิทัลข้อมูลไปเป็นปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับช่วงนี้ให้ช่างภาพได้เก็บภาพก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีผู้บริหารระดับท็อปเลยนะคะมารวมตัวกันจากทั้ง4องค์กรนะคะเพื่อที่จะมาได้เปิดมุมมองแนวคิดเรื่องของการ shaping tomorrow เพราะว่านี่คือ digital leader shaping tomorrow นะคะใช่ครับพอฟังแล้วเราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนี่นะครับก็จะทำให้องค์กรเราเปลี่ยนผ่านไปอย่างราบรื่นหรือที่เรียกกันว่าไร้รอยต่อนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีมีอยู่ทุกวินาทีใหม่กันอยู่ตลอดเวลานะครับช็อตต่อไปนะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะทั้ง4ท่านครับเดี๋ยวช็อตต่อไปเราถ่ายร่วมกันทั้ง6ท่านเดี๋ยวเขาถ่ายช็อตหนึ่งครับเดี๋ยวก็ถ่ายช็อตหนึ่งนะครับเดี๋ยวรวมเราด้วยทั้ง2ท่านเป็น6ท่านด้วยกันเลยนะครับขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณทั้ง4ท่านเป็นอย่างมากนะคะและเดี๋ยวในลำดับถัดไปค่ะเราจะได้มาฟังจากต่างประเทศกันบ้างนะคะครับเป็นกูรูผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศใช่ไหมฮะใช่แล้วล้วนแล้วแต่เป็นประเทศท็อปด้านดิจิทัล government นะคะที่จะได้มาเปิดมุมมองแล้วก็นำเสนอให้กับพวกเราเนี่ยได้ฟังเป็นตัวอย่างเพราะว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยซึ่งวันนี้มีถึง3ประเทศด้วยกันนะคะมีทั้งเดนมาร์กนะคะมีอังกฤษด้วยแล้วก็ยังมีเอสโตเนียด้วยซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือ ranking ในเรื่องของ digital government เนี่ยคืออยู่ระดับCitizen Centric by Design Earning Trust in the Digital Era นะคะและก็ท่านที่2ค่ะจะมาจากทาง UK หรือว่าทางอังกฤษนะคะซึ่งก็จะได้พูดถึงในเรื่องของ how the UK redefine public service delivery นะคะและท่านที่3จากเอสโตเนียใช่ไหมฮะเอสโตเนียนะคะThe 99% online nation นี่คือแบบเป็นออนไลน์แบบ 99% เลยนะคะเพื่อที่จะ expanding digital governance globally นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ได้พบกับท่านแรกก่อนดีไหมคะได้เลยครับงั้นพบกับท่านแรกกันเลยนะครับนี่คือเรื่องดีๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นต้องติดตามอยู่ตลอดเวลาค่ะ And next I would like to invite everyone to join the special session experiential learning from the world's top digital governments which will take us through insights and real-world experiences from leading countries that have successfully developed the digital government. Right. And this will become a very good example for us. And today we are honored to have distinguished representatives from 3 of the world's top digital nations who will share their experiences and key lessons with Thailand. Right. And the first person, let us invite from Denmark with the concept citizen-centric by design, earning trust in digital era by Mr. Mirna Palak, senior digital advisor from CBrain, and we have 2 speakers.
Matilda Bumental from Seabrain in Denmark. Please welcome. Please welcome. Thank you so much, and I will give this to Force. Thank you. สวัสดีครับ Thank you so much. Thank you very much. I believe that we're getting a laptop for. Okay. Good afternoon, everyone, and thank you very much for having us here today at this beautiful venue. I want to start off by thanking the TDGA for inviting us here, and I also want to say how much of a privilege and honor it is to be here, not just in Thailand for being a front runner in digitization, but to also be surrounded and in the presence of some incredible individuals, some forward-thinking firms, and some amazing institutions, and for the ministers who were here earlier today as well. Today, I want to give you some insight into the Danish governmental journey, and I'll be doing so with my colleague here, Matilda. And I think we're joined online as well by two individuals, Mr. Sim Sukit from the former CIO of Estonia, and Lord Francis Mode, the former Minister of Trade and Investment in the UK. Before I begin, I'd just like to take a moment to set the scene for what has become one of Europe's most recognizable digital success stories, and that is the digitization journey of the Danish government. Over the past 2 decades, Denmark has transformed the way it interacts with its citizens, not just through a single project, but through a national commitment based on trust and a promise to give its citizens a simple and inclusive solution. The idea was not to make the government more digital, but to make it more citizen-centric, using technology to remove inconveniences, hurdles, and bring citizens closer to the public service. Today, Danish citizens and residents can communicate with governments entirely online, and citizens are left with the reassurance that the communication they have between themselves and the government is secure, transparent, and efficient. But this obviously did not happen overnight. It evolved through years of collaboration between ministries, municipalities, agencies, and technology partners like ourselves here from Seabrain. And this was all driven by one guiding principle, and that is putting the citizen first, the citizen's needs as first. Cool. As we look to where Denmark stands today, it's clear that the country has become a global frontrunner in digital governance. Denmark consistently has ranked the top of international benchmarks, from the UN e-government survey to the Transparency International standards, and has been consistently doing that. But it's not just about digital performance. These rankings also reflect a trust, transparency, and integrity, fundamental qualities that shape how citizens perceive their government. When citizens trust the institution, when citizens trust their institutions, they engage more readily, and that trust becomes a true foundation of the digital transformation. What's particularly exciting about there in Denmark, is the success that didn't come isolated from one project or one-off innovations. It has come from a consistent national strategy that connects digitization with the broader social goals, so from climate leadership to open governance. So when we say Denmark is number 1 globally, it's not a matter of a technical maturity. It's a reflection of the government's model that puts citizens, transparency, and sustainability at the core of the digital state. To understand Denmark's digital success, we need to go back approximately 20-25 years.
It started off when Denmark launched its first national digital strategy called Digital Denmark. It was not a simple plan of introducing new IT systems, it was a vision. That vision was for society to connect with its citizens, government, and businesses through a shared digital infrastructure. The strategy recognized early on that digitization must serve the people first. There were 5 key points, as you can see on the slide here, that emphasize this. Firstly, the public-private collaboration. To ensure that ministries, municipalities, and technology partners worked under specific standards. And those specific standards that were met by the companies, they were able to agree a certain framework agreement. Secondly, early efforts on building digital foundation. That means shared registries to avoid conflict of conflicting data or wrong data. Standardized formats was a key element. Thirdly, there was the citizen-centric public services. Prioritized by making government services more efficient and accessible for citizens, there was a citizen portal created where everything can be done through that. Fourthly, there was the standardization and interoperability aimed to create a unified digital government and standardizing system and processes, which was done through our national ID. Building trust in society, a core principle that is to ensure the security and integrity of our digital systems to build the public confidence. And that was done through a governmental cloud that is used for everything that we know as today in Denmark. Cool. So let's have a look at some of the key drivers behind our success and how the foundational principles have been continuously pushed for the digital transformation and continuously do so today as well. There's some basic drivers like good digital governance, cost efficiency, citizen services, and some of the ones that you see up there. But some of the core ones that I personally believe are the core is the leadership. Leadership is done from a governmental level. They lead by example. They set priorities, clear goal, measurable outcomes, and everything in between. So now the key steps that Denmark has experienced through their digital journey was started in 2000, but the first solution wasn't implemented till 2003. And that was what you see up there as the NIM-konto, which is our national portal for logging in. And everything is done through that portal, through that login authenticity portal. Secondly, around the same time, they created a healthcare solution and for companies' registration. It took approximately 4 years before they created a wholesome citizen portal called borger.dk. Borger in Danish means citizen, so everything that the citizen needs to do is done through that one portal. In 2014, we had our digital post box. That means all communication between citizens and government, companies and government, companies and citizens, a lot of the time it always went through digital post so that everything is transparent and efficient in that sense. Next slide, please. So why are we ranked number 1? We don't like to show off that we are number 1, but it is some key elements that have actually put us on the top of this. Every single company in Denmark today uses digital post, and is transparent, efficient, and works great. There are over 2,000 self-services that are centralized on one web page, which is the borger.dk I mentioned earlier. What you see below, the 98% and the 92%, that is some individuals like the elderly who have issues with using technology. They are exempt from using those portals. But besides that, 98% of all Danes have a digital ID and 92% of all Danes use digital post. Elements like invoicing from public institutions are all done digitally. So that is why we're actually ranked number 1. If we move on. So now I'll tell you, my colleague here will tell you a little bit about C-Brain, the company we work for, and our product called F2. Yes. So I would like to introduce you to C-Brain and our platform F2.
F2 has a unique approach to how governments can digitize smarter, faster, and greener. So, what exactly is F2? F2 is a commercial, off-the-shelf software platform designed specifically for governments. And built in within this system is security, auditability, and efficiency, and that is by design. ZBrain was founded in 2003 and listed on NASDAQ in 2006, and we are trusted by over 100 Danish authorities, and we also have a global presence. For over 20 years, we have been fast-tracking digital transformations for governments. Our goal is simple. We want to create citizen-centric digital government solutions. And within our platform, F2, we combine process and document management, tasks and workflows for case handling, approvals and collaboration between authorities. We integrate seamlessly with local infrastructure, and every solution is configured by using our best practices from Denmark's paperless model. And if we go to the next slide, thank you. ZBrain supports over 100 governmental organizations across 5 continents. Our customers include ministries, agencies, authorities, municipalities, cities, and universities. We have helped governments at different stages of digitization. Some are starting from a paper-based system and are moving towards a paperless system, while others wish to go from their existing digital setups into a smarter and more integrated ecosystem. On this map, you can see that we've shared our best practices and implemented real transformations across the globe. And on the next slide, you can see our customers. At ZBrain, we focus on creating solutions that improve governance and public services. We help make institutions work more efficient and be accountable and transparent. And we also care about the environment. Many of our solutions contribute to climate protection, restoration, circular economy, and pollution control. And we see digital transformation as a path towards a greener public sector. Yes. And when we say government, we also have to talk about bureaucracy. Our philosophy, digital bureaucracy, builds on the classic work from Max Weber, who defined bureaucracy as rational, rule-based, and specialized. It gave structure and fairness to public administration, but also made organizations less flexible, and some may say they have a little bit too much procedure, right? So the concept of digital bureaucracy is that we don't reject it, we just want to reinvent it. Our idea is that we need to transform this traditional model into a digital native process-driven system. And it's not just moving a paper process online. It is about redefining it. So on the next slide. Thank you. We believe governments should reclaim control of their work processes. Our approach moved from an IT-centric to a process-centric digitization. And in other words, start with the process, not the technology. If you move to the next slide. The key elements that we see in digital bureaucracy is to formalize the workflows, define it using formal process templates. Then you can go over to have a standard software. We believe that it's F2. Instead of building new systems from scratch, organizations should configure this standard platform using templates, workflows, and rules.
Each workflow, for example, a permit approval, is captured by this formal process, and then we can make a template for it. We can then have a process library because, let's be honest, a lot of approvals, permit workflows are the same across different entities. It is the same kind of process, and if we can make a template for that process, we can actually reuse it, and with very few adaptations, we can use it over and over again. We also need to talk about transparency. Every action, decision, and document is tied to a formal process, and everything is logged. This builds a transparency, a traceability, and accountability into the systems that we use. And we also want a faster and lower risk digitization. With F2, governments can fact-track transformation, but also cutting the time, cost, and risk of traditional IT products. Because it's a standard, proven platform, implementation happens much faster. And lastly, as policies can change and rules and regulations can evolve, so can our processes. Because we have it in a template format, it is very quickly adaptable, and because we are a COTS software, we can change very rapidly. And from talking about digital bureaucracy and how we can become more efficient, transparent, and sustainable, I would like to then give it back to Mina, who wants to explain a little bit more our experience and our learnings from working with governments. Thank you, Matilda. So how did we get here? How did CBrain get there? How did Denmark get there? It's based on 3 core principles: confidentiality, integrity, and availability. But what does that really mean? From a confidentiality's point of view, it ensures that every single user, whether it's a citizen or a caseworker in the back end, has access to the correct data and functions relevant to their specific role or in society or in office. This requires like data classification on a role-based access control that is defined and enforced across the board. We implement strong authentication tools, whether it's multiple two-factor authentication, single sign-on, or there's tools there that can help you with the confidentiality elements of it. Then we move on to integrity. What does it mean? That data cannot be altered. It's not changed, it's obviously encrypted, but it doesn't change when it's being transferred from one system to another. It stays as it is. While all that is happening, there's a strong audit trail with version history, traceability, accountability, who logged in, what exactly mouse buttons they pressed, where they clicked, and everything in between. We use validation rules and automation controls to ensure that the data is consistent and reliable across the board. Availability. With availability, it's always, I was writing tenders in my younger days, and whenever you're writing these tenders and you're reading the requirements from different government or different ministries, they always need an uptime of 98% plus or 99.9% plus. Well, our system and our data are accessible during the agreed operational hours and as required by the entity itself. We also implement security infrastructure, continuous monitoring to protect us from external hackers, which is now on the rise at the moment, so they are good at work. We also implement a scalable architecture. So during peak times, for example, during your tax returns, for instance, where you have to go in and the whole country has to log in at a particular time, we have an adaptable structure that can handle the high performance times as we go. So the importance of data. Why is data so important, and how did CBrain software increase data and information security? Well, this is done by having all of our data in one single database. It doesn't need to move from one place to another. It is always there.
access to the data is controlled in details by the F2 users who we must use and process confidential data and have access to it in the context of the process that they're involved in. All access to data and actions are obviously, like I mentioned before, they are logged and consistently looked at through audit trails. So what have we learned from all this? Well, there are 4 key learnings that we look into, and that is to be there early, work with prototypes, keep it simple, and collaboration. So if we go into what be there early means, to be there early means that we engage at the implementation stage with the key management and stakeholders involved. So who is doing what, and what is it that this individual or stakeholder needs to do? And then we define the scope. Are we trying to build a hut, a house, or an entire castle? So defining the scope of what it is the operational needs of the individual stakeholder, entity, or institution. Lastly is try to understand their requirement. Does this house, hut, or castle need to be blue, pink, to kind of set the requirements for which in each every element within the scope, what it needs to be defined as clearly as possible. So we work with prototypes. That's, for example, something that we're doing today here in Thailand with the PCD. We're working on building a prototype for their EPR solutions. So we're in there early, even though legislation is not defined, but it gives us the flexibility to make changes as legislation is being written and being defined. Who's reporting what to who? Is it the PCD reporting to the pros or the pros reporting to the PCD? It's all there. And it obviously gives us a bit of leeway with space, with calculated risks, some assumptions that we can put in place, but to build upon that makes it much easier moving forward. Thirdly, we have keep it simple. We have a saying at Seabrain that says, keep policy simple to create intuitive digital solutions and create digital solutions to keep them simple. What does that actually mean? It's like, complex policy makes complex IT solutions. So let's keep the policy simple. And data is power. So like we mentioned earlier, with one database that has all the information, one source of truth is key. One is absolutely key across the board. If we go to the next slide, which I think is probably the most important one, it's collaboration. Collaboration, we co-create our processes and our solutions with the stakeholders involved. We work closely with our customers to design and build the processes that fit their real operational need. Secondly, within collaboration, we empower the ownership to go to the customer. Customer becomes their owner of their own solution. They don't need to call Seabrain or F2 support to do their own thing. They have their own processes with full control to analyze, configure new ones, build their own workflows, and they're self-sufficient. So using low-code, no-code tools that we have in-house, that we give to our customers, gives them the flexibility that they need to continuously improve their digital solutions. I believe that we are sharing it right now with two, I believe it's the UK, Sir Francis Mode is going to be presenting next of sharing his UK digital journey. But for now, Matilda and I will be here for a little while follow, so please feel free to come up and speak to us if you have any questions or require some more details with regards to any of the points that we mentioned. So thank you for your time, and I'll pass the word on to Sir Francis Mode. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, thank you very much. ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Thank you so much. Thank you. Oh, okay, let's take a photo a little bit. Okay. Yes. Thank you. Please stand here and take a photo.
ช่วงนี้ให้ช่างภาพได้เก็บภาพเป็นที่ระลึกสักแป๊บหนึ่งนะคะ Alright, thank you so much. ช่างภาพบอกว่าขอถ่ายอีกแป๊บหนึ่งนะคะ Thank you very much. และที่ผ่านไปนะคะก็คือการพูดถึง Digital Government นะคะจากประเทศเดนมาร์กซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นประเทศที่เป็นผู้นำระดับท็อปในเรื่องของ Digital Government นะคะและในลำดับถัดไปค่ะจะมาฟังจากอีกประเทศหนึ่งนะคะก็คือ UK หรือว่า United Kingdom นะคะซึ่งก็จะพูดในหัวข้อ Gov UK and Beyond How the UK Redefined Public Service Delivery โดยท่านลอร์ดฟรานซิสมาดูนะคะ and next let's move to the next topic Gov UK and Beyond How the UK Redefined Public Service Delivery by Lord Francis Mordew the founder and co-chair of Francis Mordew Associates former Minister of the Cabinet Office and Paymaster General and former Minister for Trade and Investment ซึ่งท่านก็ได้ให้เกียรติในการที่มาบอกเล่าให้เราฟังผ่านทางรูปแบบออนไลน์นะคะขอเชิญรับชมค่ะ Hello, very good to be with you today and have the chance to share some thoughts with you about my experience when I was the Cabinet Minister in the British government between 2010 and 2015 when I led a big efficiency and reform program where we saved a huge amount of money from the running costs of government, and we ran this big digital transformation program, which got the UK, Britain ranked best in the world for e-government at the end of the program that I led. And it's relevant for Thailand because the UK is a medium-sized country, same sort of size as Thailand, with a lot of the same challenges that you face. So I hope these lessons, these thoughts can be helpful. So if we look through these slides, in 2010, when I came back into government, I'd been a minister first in the 1980s with Margaret Thatcher a long time ago. But when we came back into government in 2010, we find there was a big fiscal crisis, a budget deficit of 11% of GDP. And I found that the government IT was the most expensive in the world. And it was a time when the public were demanding more transparency from government. And we discovered there were very poor information flows between ministries. Public services were being delivered through very expensive, inflexible contracts. The IT contracts were really inconsistent. It was very difficult to benchmark the quality of what was being done. And there was no transformation strategy. It was a bit random. And this is the key insight from all of the work I've done in government and since with other governments on digital. The tendency for governments to set things up in a way that suits the convenience of the government rather than the needs of the users. And this is the most important insight, really. Governments tend to expect people and businesses who interact with them to adapt to how government happens to be organized, and how government is organized is a result of history. There's no thought really about what's the perfect structure for government. And if you're a citizen needing to interact with the government, you don't want to worry about which bit of government, which ministry is it, which agency is it. For most people dealing with the government, it's just the government. And so it's really important that we think always about what are the needs of the users, what are the user needs. And what we found was that there was an incredibly fragmented user experience of government. So it was really hard. There were numerous websites. There are nearly 2,000, we discovered, different government websites. A very confusing picture, really hard
for businesses and citizens to navigate their way through. And so huge impact on productivity. So people would frequently start to do what they thought would be a digital transformation, a digital transaction, and couldn't complete it because it was not set up right. There was a 50% failure rate. Only 1 out of every 2 digital online transactions was actually completed. Government was tied to expensive call centers, which were kind of managing the transactions after the online transaction had failed. So it was a bad picture. And so we decided things had to be done differently. And we decided that things had to be done on a whole of government basis. It was no longer going to work to allow every bit of government to do its own thing, to take its own decisions randomly about how they would set up their own operations. So we set up a cabinet committee. It was supported by an operations board and a group, the Efficiency and Reform Group. I chaired that cabinet committee. I chaired it with the deputy finance minister, who effectively was the budget minister. We had representation from right across government. And I can't stress this too much. It was the cross-government nature of the operation that was absolutely critical to securing success. We got buy-in early by delivering things that worked. The Cabinet Committee covered many aspects of government reform, including the efficiency program, but also digital transformation. And we started to implement what we call the functional model. And I want to talk a little bit about this because it's really important. Most governments operate in the silo model. This is the traditional model, where the cross-cutting functions, of which one is digital and IT, but it will include procurement, it will include managing real estate property, it will include human resources, financial management, project management, crucially. And these functions, which are recognizably the same, which have the same skills needed, the same capability needed wherever you find them in government, these are sliced up into the silos. And this has several bad effects. The first is, of course, that the capability is scattered, it's dispersed. There's no one place where you get a critical mass of high-end technical capability. But the second bad effect is that the flow of information and data to the center of government, it comes out of the top of the silos, the ministries, the line entities. And it's not in real time, and it's not always, frankly, telling you what's actually happening. And so we decided we needed to move to the way most complex businesses will be organized, which is the functional model. And in the functional model, these cross-cutting functions are strongly led from the center of government. And the heads of the functions in the line entities will have a reporting line to the center of government alongside the reporting line they have within the ministry or the agency. And this is matrix management. This is, well understood, but governments haven't typically tended to do this. But this is crucial because you've then got one place where there's a strategic approach to HR or project management with a high delivery capability. It isn't that you try and do it all from the center, but the function is strongly led from the center of government, and capability is built from the center of government. So using this functional model, the government digital service that I established was created with a clear mandate. The mandate is crucial, and I'll talk more about this, and with some strong delivery capability at the center to provide this central leadership. And this was, the GDS was the functional leader for digital data and technology across all government entities. And there was some central delivery capability, and it set the standards. And again, this is the crucial thing about the mandate. It set the standards and imposed strong governance for service provision, and it was linked to spend control. So we had spend control, real-time spend controls
that were able to prevent different parts of government from embarking on a project that wasn't going to be successful or wasn't consistent with what was being done elsewhere in government. So what did we do? Between 2011, it took a few months to get GDS set up. Between 2011 and 2015, what did we deliver? Well, we created gov.uk. It was the first time I think a government had had a unified single platform for information, for access to services. And we replaced, as I say, nearly 2,000, over 1,800 different government websites. We simply closed them down and said there's one place for businesses and citizens to go to access government information, knowledge, news, and crucially, services. And then we started with transformation of the 25 most used public services. We discovered that there were around something like 700 different transactions that existed where the public or businesses could use, needed to use. But the overwhelming majority, 97% or something of the volume of transactions were going through only 50 of these. And so we started with the first 25 to transform them into online only. And, you know, one of the questions I've been asked is, we had a commitment to digital by default. So what we said was, if something can be delivered online, then it should be delivered only online. Because what governments often do is they create an online service, but they don't close down the physical or the phone or by post, by mail service. And so you don't get the efficiency benefit of it. So we said, where people are digitally excluded, where they don't have themselves access to the internet to be able to transact online, then they'll have assisted digital. So we would set up different ways for people who were digitally excluded to be able to do the transaction, which would still be a digital transaction. It would still be online, but there would be someone helping them to do it. And of course, the benefit of that, and it might be in a post office, or there might be another government agency where there's a physical presence, where there would be someone able to help the person to transact or do it for them. And of course, one of the benefits of that is that that helped a lot of people who weren't online, who didn't have access to the internet, to get them online, to get them comfortable with doing things online. So there was a wider benefit in that. And we set up the digital marketplace, which was crucial for supporting the development of the tech ecosystem in the UK. The way procurement was being done, we discovered, meant that SMEs, smaller business, newer startup businesses were effectively excluded from being able to bid for and win government contracts. And so we were denying ourselves access to some of the most innovative and dynamic opportunities to do things better. And so we reformed procurement to open it up so that newer businesses were able to bid for and win government contracts. We also, the other things we did, we created data.gov. We had a big open data program to improve transparency, released huge numbers of government data sets, which had the additional benefit that once you publish a data set, it starts to improve in quality. And a lot of the data that's held by governments isn't incredibly good quality. We set up the GDS Academy, which is about creating better capability across government. And it was a scaled approach. It was enabled ministries to deliver digital services and develop online transactions and services, but with central oversight, so that it was consistent, so that the user experience was consistent. And we did retain at the center of government in GDS some delivery capability, because there were some things which either were really hard to do or which had a kind of cross-government implication, involvement, where you had to do it from the center of government. So what were the results of this? Well, we produced
big savings. It saved a huge amount of money. So £3.5 billion of pounds. That's about $5 billion at the time of savings just by doing things more efficiently. Gov.uk, which was open source code, and it's been used by a number of other governments and adapted. And of course, as other governments use the code, it's enriched and enhanced and improved. So many other governments have used it, the code. It's still visited by over 15 million people a week, and it's become the model, as I say, for many other government digital service strategies across the world. And as I say, it accelerated private sector tech growth. The tech sector in the UK received a big stimulus from this program because of what we did with the digital marketplace. It opened up procurement to more than 1,200 SMEs. Now there are nearly 4,000 SMEs on the digital marketplace, public sector procurers can draw down their services very quickly and efficiently. And so that was a huge benefit, economic benefit, stimulus for the UK. And as I mentioned before, in 2016, the UN ranked Britain best in the world for e-government. And we've slid down the rankings since because not everything has been done in the same consistent way as it was being done before. But it was a remarkable achievement going from the most expensive and with lots of failures in IT in the world to being ranked best in the world after only 5 years. And I want to talk a little bit, because this is relevant, this is a very broad application. Why do reform programs, transformation programs fail or get pushed off track? We know about political pushback. We know there's often vested interest resistance, there's inertia in the system, but too often it's the sheer lack of technical capability. People don't know how to solve the problems. You can have the perfect plan, the perfect strategy, but we know no plan survives first contact with reality. And when a problem arises, if there isn't an unforeseen problem, if there isn't the technical capability, people don't know how to navigate their way around it. And so this is where the functional model is so important. And it's important to start with the right definitions. And people think digital transformation, well, that's all about IT, isn't it? That's all about technology. No, technology is not mostly about, digital reform is not mostly about technology. It's about culture, it's about processes, it's about business models, and it most importantly is about meeting the expectations of users, and understanding what the expectations of users are is the first starting point. Technology is, of course, important, but it's not the most important thing. Digital reform, what do you require when you set up the functional model with this central leadership of the function of the reform program, the transformation program? 3 elements. Leadership, it needs a leader, someone who has technical credibility and authority, who will be respected across the whole government. It needs, as I said, some delivery capability at the center of government, but ability to impose governance and impose standards and things like interoperability, about which you have to be absolutely militant about interoperability. Too many governments have systems which are incompatible, which can't interact successfully, and interoperability is crucial. So that capability at the center. And then the third element, which is crucial, is the mandate. And that's the ability to make sure that the governments, the centers runs across government, the ability to stop different bits of government doing the wrong thing, and then the ability to support them to do the right thing. And without the right mandate, it's hard to attract or retain the right leader. Without the right leader, you won't attract or keep the right high-end, top of the range capability. And without the right capability, then the mandate gets eroded because it's not respected. So the center, the digital center of government has to be strong,
very capable, strongly led, have the right mandate, and then it will be respected and be able to ensure that the program across government is delivered successfully. And this digital reform can be embedded and should be ideally embedded in wider functional reform cover. I talked a little about some of this, financial management, procurement, major projects, real estate, HR, and so on. But it's an approach which serious, complicated businesses will take, and it's crucial to success of a digital transformation program. And so what does the central body need? And this is clear for Thailand, a clear mandate. It needs a direct reporting line to the Prime Minister, and to be led by a senior political figure. So it has political authority behind it. It needs the capability to be bold and creative, and as I say, high-end capability that will command respect and have the ability to solve problems in real time as they come up, as they inevitably will, because no one can ever foresee everything in advance. And I'm going to end just with this, because I started talking about user needs, and this picture is slightly quirky, but where in the office where GDS was set up, the window overlooked, one of the windows overlooked a metro station, a busy metro underground station, and what they did was they blanked out the window, as you can see here, and then cut this small hole in it, so that when you were standing by the window, all you could see was people going, ordinary citizens going in and out of the metro station. And what was the lesson from that? Users. This is what it's all about. This is all about users. This is not about government. This is about the users, the citizens, the voters, the people who government exists to serve. And that was a very important reminder to them at all times. Think about the users. What is the user need? Thank you very much. Good to talk to you.ซึ่งในลำดับถัดไปค่ะก็จะเป็นการแชร์แล้วก็มาเล่าให้เราฟังนะคะเกี่ยวกับ Digital Government ของเอสโตเนียนะคะซึ่งเป็นประเทศที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็น 99% ออนไลน์เนชั่นเลยนะคะทำได้อย่างไรแล้วเกิดประโยชน์อย่างไรอาจจะเป็นตัวอย่างให้กับทุกๆท่านได้ในวันนี้นะคะซึ่งหัวข้อถัดไปก็คือ The 99% Online Nation Expanding Digital Government Globally โดย Mr. Sim Sikat former Chief Information Officer of the Estonian Government ค่ะขอเชิญรับชมค่ะ Hello, I'm pleased to have a chance to speak a bit about my own country, Estonia, and share what our government has been doing for the last 25 years to take the whole country digital, to really build a full digital nation with all services available online. The context to Estonian journey is that, Estonia is a very small country, especially compared to Thailand. We are a country of 1.3 million people, and that's what started the journey on digital for us. That is why we started going digital. We need to be very effective with a small resource, with a small population we have. And late 90s onwards, when the internet was taking off, that was the way to achieve that. Technology was a way to basically be bigger, to be more productive, more effective. First, it was a bunch of experiments, and then as these experiments worked, it became a conscious strategy and effort. So this productivity, efficiency, effectiveness desire is still what's driving the country forward today. If I give you a glimpse, in a sense, of where things stand today, where services have reached in Estonia, then let's really take a bit of user perspective. And the story behind is that government, with making public services digital, has been trying to really lead the way, to really boost or be a catalyst for the whole country, the whole economy to go digital. It has reached a point where literally anything and everything you need to do as a citizen in your daily life, you can do digitally.
even today, by the way, almost get married. You still have to show up for the ceremony, but all the applications and everything else is done digitally. So anything else you can think about in terms of what you need to do with the government in your daily works as a bureaucracy, there's a digital way, an online self-service available for that. Any application to the government, changing your addresses, you name it. It's especially pertinent for entrepreneurs, for companies, because look, if you're running a company, you can start it online. Basically everybody does. And from the point of view it's up and running, then actually the whole management of the company has to happen fully digitally. There's no other way. So it's mandatory to be digital in terms of business-oriented services. So any red tape, any annual accounts to submit it, your tax reports, anything else you do as an entrepreneur, you have to do it digitally, and digital means exist for that. Having this base, by the way, made it possible to launch e-residency from Estonia. So anybody in the world, including quite a few Thai people and entrepreneurs, can apply and become virtual Estonian. They can get Estonian e-residency, our digital ID, and with that they can establish and run companies wherever they are in the world. So today we already have more than 130,000 e-residents through the time, and these guys actively contribute to our economy, to our state budget. They bring revenues to the country. They make our economy bigger, even if perhaps never stepping foot in the country. So having digital services has allowed us to open a new revenue stream, new value generation for the country, but also it has really meant that the services can be so good that even people from abroad come to consume them, not just our own citizens. But if you go back to our citizens, our residents, then beyond bureaucracy, we try to really make use of digital tools and means to make public sector better at the core, not just the transactions, the red tape stuff, but really the hard public services like that, like health. So for example, if I go to see a doctor in Estonia, the medical history of my past is there available for the doctor to see, so they can diagnose me better, they can use the data to make better prediction, prevention, and so forth. If I leave the doctor's office, I don't leave with a paper slip to go to pharmacy. I can just use digital prescriptions, get my medicines. And this is all the way now being linked up to genomics, so for more personalized treatment, diagnostics and everything. So we try to really change how health works, or education and teaching works, the core of the public value delivery. And lastly, it's not just the services that people have to do, like bureaucracy, or you have to see a doctor if you're ill, but we also try to use digital to make better the services that people want to use, all the way to voting. I mean, people, if they want to vote, there's a digital option for that. They could enjoy the beach in Thailand and still cast a vote for parliament while being away. And this is really important because people travel and move more around the world. So it's a means to still participate in the democracy of ours, still have a chance and accessibility for all the services available. Last time for the parliament, more than half of people who voted did so digitally. And from this, if I go back to a bit of the impact, so I mentioned before, the aim was to be more productive, to be more efficient as a country. We indeed have seen the benefits of that, whether it's how queues in hospitals are smaller because there's digital tools and means available, online consultations and things, how the police or tax do their work more effectively, or simply that the matter of fact that we use digital signatures throughout the government, throughout the economy, or in all business to business and B2C transactions. Well, we estimate we save about a work week or 2% of GDP worth time every year. So the productivity gains are really there, and that's where the government keeps and the country keeps going at this. If we take one step back, what has made it possible, then there's a few things to clearly highlight. One of them is that we, from early on, stumbled upon what's today known as government as a platform. We started using certain building blocks. Today you can call it digital public infrastructure to build the rest of government on. These building blocks are things like digital ID. So there's a common way to authenticate yourself to a service, also to sign things digitally. So there are different tokens for that. One of them is, a classical ID card, there's a mobile ID version, etc. But the point is that there's a way to securely transact online with the government, but also between companies and citizens. Another building block that has made it possible is XRO, the data exchange platform
to connect the whole of government together for seamless service experience. So, for example, as opposed to going to multiple places digitally, like we used to go to multiple offices before, now they can be integrated into one interaction and you get the things done. Technical means are there through the platform. These platforms are important because, well, they enable all the parts of government to go online easier. Now, if you're whatever ministry, you don't have to reinvent the wheel of how to authenticate your user or have them log in. You don't have to reinvent the wheel of how to integrate with other databases for data exchange. You just use the building blocks. You focus your effort, your money, your time on transforming and reorganizing, re-engineering your service, your processes. So it makes the transformation process faster, more effective like that. And the result is more services quicker and more. The other big pillar has been policy. For example, manifestations, policy manifests also in the laws and the legal framework. This has been really instrumental to really make sure that transformation scales through the government, as well as then really setting the benchmark that the government has to live up to. So a big part of policy and laws has been to bring in certain principles and cement them in terms of requirements that the whole government has to follow. For example, one of those principles is once only, a rule that if some parts of government know something about you, the other parts of government should not ask again. They should exchange in the back end and make the experience more seamless, end-to-end integrated for you. Things like that really push the government agencies to perform better, to transform to this standard and threshold. They really have to design services that meet this once only requirement, as an example, and the more principles like that. Now, of course, policy is useless if it's not enforced. Many things can be on paper. So also a lot of effort has gone into figuring out the governance mechanisms and the steering to make sure that the policies will be followed, and we'll come back to that. The third thing, and the key part, is that it's been a very clear, conscious recognition that going digital means that certain risks are involved, like privacy risks, cybersecurity risks. These risks have to be carefully considered and carefully managed. But risks can be managed. I mean, that's what risk management does. So a lot of our approach in Estonia has been that say that if you want to run fast, if you want to transform digitally, you just have to manage risks carefully in parallel. That's the other side of the coin, if you wish. That is why we built up through a lot of work, excellence in cybersecurity field, all the way from how we design systems, following security by design and privacy by design approaches, using the latest sort of technologies or useful technologies for that. We were one of the early pioneers of blockchain, for that matter, for example, to ensure data integrity in the systems, but to also investing and doing properly the defense side of things, because things will still happen, and there's a lot of bad actors there who might want to take down a country or simply do cybercrime. So we have to build up defenses. We have to build up our capability for that, and all the way to the level that Estonia happened to be the first country to be cyber-attacked or have a cyber war back in 2007 already. We never went down because exactly of the capability we had built up and have been strengthening ever since. Now, this has come through, like I said, years of investment and conscious investment, exercising, planning for sort of bad things happening, having alliances within the country. So, for example, there's a cyber defense league whereby companies and specialists daily contribute to the cyber defense of the country, all the way to then having international relations and the framework of that. So that's why Estonia now has become one of the test beds or exercise grounds for the whole of NATO and other countries to come together to practice cybersecurity. And the same thing in privacy space. We've taken strong good care from the point of view of design to daily routine operations to make sure that privacy is kept in the systems. That all ensures trust. And trust, without trust, people will not be using things. So that's why it's the necessary part of the other side of the coin. The fourth thing I want to mention is really, you could even say management, but I would say leadership. So we've been blessed to have political leadership who has been really seeing the value of digital, has been pushing us to be digital as a country, but more or less has been willing to take risk. And that has been instrumental because in transformation and with digital tools, new technologies, you don't know how they will work necessarily. You have to try things out.
try out, just like startups do. You try out small first, you scale from that, you see what works, you build on this. In politics, in government, often we want to have perfect solutions. But in tech, in transformation, there rarely are perfect solutions before you try them. So things like online voting, which Estonia is still pretty much the only country to have, were never tried before in the world. E-residency had not been tried in the world. But our prime ministers, our leaders said, hey, figure this out. The focus was on how to make it work as opposed to finding excuses why not to do things. And this experimentation, this willingness to try, has now become a conscious strategy. So that's how new things are launched on a daily basis or regularly whenever new innovation is tried. And that has carried it forward. We've failed miserably sometimes, but if it's been failure out of, not out of recklessness, but failure out of just, trying things out on good faith, that's been okay. But that takes political courage, that takes managing the expectations from political behalf, that takes leadership to manage that change this way. Now, what have we learned through the years? And I already hinted, we've failed quite a few times. I really want to focus on a few elements. First of all, through the years, even if services were being put online, even if the platforms were there, too little attention was paid to good service design. So it was just basically digitalization without actual transformation of processes to make them more user-friendly, easy, simpler, and so forth. So we've had to now, in Estonia, really rebuild a lot of the services through the years, invest again, and keep investing because, again, iteration and improvement never stops. But this is to say that having a good service standard, defining what good looks like, really designing services that live up to that, that's so essential. So that's where I think countries now can leapfrog compared to our experience and the lessons learned. Secondly, we've really learned that the key in digital transformation is not in digital, but in the transformation part. It's how we manage that change. How we use technology is what makes the impact and difference. How we use the technology to transform our process as a government entity in the back end of our work, or how we change the transaction we have with our citizens, our users. We have to manage the change. It's the ABCs of change management we have to do well. If we don't, we fail. That's why digital prescriptions failed in Estonia in the first place, because nobody dealt enough with the pharmacist, the user group, the target group. It's the ABCs of change management that wasn't done properly. Doing that routinely is what makes transformation happen and work. And that takes, again, leadership, skill sets, training of public servants that you can leapfrog on. The third thing, we have failed each time we have made things too big, too complex. Transformation in government is hard enough. Keeping things simple is the way to get things done. Simple in architecture, simple in approach. That's the way, basically, to push for simplicity is a way to push for success. And the fourth thing, governance really matters. I said this before. If in Estonia we tried to start using the X-Road in the first place to have more seamless interactions, connect dots together for really smooth user experience, it didn't go first because, well, the policy was not there, the policy was not enforced properly. Once we brought in a really legal requirement of once only, we put the incentives behind, we put the legal sort of consequences behind, seamless experiences and X-Road uptake took off. So designing governance, the proper incentives, the proper coordination mechanisms is so key to really making sure the transformation sticks and spreads through the government. What I want to end with is perhaps to say, what is Estonia working on now? What's next? I mean, digital government is never ready. Technology moves along, there's new avenues to sphere. The population always expects more once you start delivering. So there's a few things that really are defining Estonia's road forward, and for that matter, perhaps also digital government road forward, because I really believe future is what you make it to be, what you build it to be. First of all, even if everything has been available online, it doesn't mean it's the best possible. So, for example, even if a child is born, you can do 4 things or 5 things all online in different portals, etc. They should be really one interaction, and perhaps one proactively started where government knows that the baby was born because entry has been made to population registry by the doctor. Now, why don't we just proactively send the parents a thank you note and say, hey, come here in one interaction, get everything done you need, like apply for benefits and things, register the name. So redesigning
services, the available digital services, into bundles around live events, and really making them end-to-end around live events is the way forward. Same for companies. If you start a company, everything should be doable pretty much in one go in terms of getting your business into action like that. And so the government has defined bundles like that, is now building them up one by one. Secondly, we all talk about that artificial intelligence is here, it's in our pockets, right? But we use it, in most of the governments, we use it barely. Estonian government, we started on this recognition in 2018. By now, there's dozens, tens and dozens of applications in use in the government. And it was a conscious choice that if you want to be productive, AI allows a new leap in that. It's the same old motivation behind Estonian digital journey that's now being revamped with AI age. The government has a very clear goal. First of all, it started experimenting to really make sure that government can lead the whole country AI way. And as the experiments show their value, again, it was a choice to say, our government in Estonia has to be AI-powered and fully AI-based and driven. In every process in the back end of government, in every process on the front end. On the front end, it means that the government is building up a virtual assistant called bureaucrat. It's a name of a play of words in Estonian language, whereby every service, every piece of information from government should be available through a virtual assistant in your pocket, in your fridge, in your car. So think about it this way. For example, if you're an Apple user, Siri is the way you get things done. So if your passport is about to be renewed, Siri prompts, hey Sim, your passport's expiring, shall I get you a new one? You say yes. This all happens in voice, by the way, in Estonian language or Thai language here. And then your passport is sent your way if you need a physical one in the future at all. So my point being, you radically simplify transactions and getting things done with government by making it proactive, AI agents connecting in the back end for smooth delivery and voice-based in their own language. That's the sort of radical simplification that also will allow to make services more accessible for anyone and everyone in the country. And the last thing, briefly, Estonia is a member of the European Union. For us, it's essential to connect services across the borders through cross-border data exchange, cross-border use of identities, because our people move, and they move in the European Union. There's supposed to be free movement of data, of people, of capital, of goods, of services. That does not happen if our services and governments are not connected. So we have to support that if you move with your company, with your family, the services move with you, your data can move with you. And this goes obviously beyond the European Union. I really believe that connecting services across the borders is the future we need to build for our economies and citizens and well, investors everywhere in the world. So that's a bit of Estonian glimpse. Thank you really for this attention. I do hope that this inspires some further talk and further thoughts for Thailand here. Thank you so much. ไปนะคะก็คือการแชร์ประสบการณ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ Digital Government ที่ประเทศเอสโตเนียนะคะกับหัวข้อ The 99% Online Nation Expanding Digital Governance Globally นะคะโดย Mr. Sim Sikkert Former Chief Information Officer of the Estonian Government นะคะซึ่งกิจกรรมในวันนี้ค่ะที่อยู่ในส่วนของ Sphere Hall ตอนนี้นะคะก็คงจะหมดลงเพียงเท่านี้นะคะแต่ว่ายังมีกิจกรรมต่ออีกนะคะที่บริเวณชั้น M นะคะซึ่งก็คือส่วนที่เป็น Exhibition Zone นั่นเองอย่างที่เราได้เกริ่นกันไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่างานในวันนี้ตั้งแต่วันที่14ถึง15ตุลาคมนี้นะคะมีกิจกรรม2ส่วนด้วยกันนะคะก็คือทั้งบริเวณที่ Sphere Hall ชั้น5แห่งนี้นะคะแล้วก็ที่บริเวณ Sphere Gallery 1ชั้น M นะคะซึ่งก็จะเป็นส่วนของ Exhibition ก็มีนิทรรศการเรื่องของ GovTech แล้วก็ Innovation ต่างๆนะคะให้ได้เรียนรู้พร้อมกับไปทดลองการใช้บริการต่างๆนะคะมีทั้งแอปทางรัฐด้วยนะคะแล้วก็บริการต่างๆที่น่าสนใจจากทาง DGA นะคะแล้วก็หน่วยงานอีก10หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานภาครัฐระดับท็อปเลยนะคะที่ได้นำนวัตกรรมทางด้านดิจิทัลนะคะและเป็นดิจิทัลกัฟเวอร์เมนต์มาจัดแสดงกันแล้วก็ให้เราได้ใช้บริการกันด้วยนะคะก็จะมีกิจกรรมไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะรวมไปถึงบริเวณมินิสเตจ
ก็จะมีศิลปินดารานักร้องนะคะแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตด้วยพรุ่งนี้ก็อย่าพลาดนะคะและในฮอลล์แห่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ก็เป็นกิจกรรมที่หลายคนให้ความสนใจกันอย่างมากลงทะเบียนกันมาเรียกได้ว่าเต็มภายในเวลาแป๊บเดียวจริงๆนะคะก็คือ AI Workshop ค่ะซึ่งก็เป็นเทคโนโลยี AI ที่อัปเดตที่สุดอยู่ในตอนนี้แล้วนะคะก็ได้มาสอนนะคะโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้าน AI นะคะมีทั้งเรื่องของ Agentic AI นะคะมีทั้งเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ด้วย AI ด้วยแล้วก็มาบรรยายโดยเจ้าของเทคโนโลยีตัวจริงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Microsoft Google แล้วก็ LINE นะคะก็จะเกิดขึ้นที่ห้องนี้ก็คือ Sphere Hall ชั้น 5 แห่งนี้นะคะและในขณะเดียวกันค่ะส่วน Exhibition ก็ยังคงมีกิจกรรมดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันกับในวันนี้นะคะหลังจากที่เราจบในห้องนี้ไปนะคะก็จะขอเชิญทุกท่านไปร่วมกิจกรรมต่อนะคะที่มินิสเตจที่ชั้นล่างนะคะที่ชั้น M ค่ะมีการเสวนาเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะก็คือ Redesigning Thailand ทุบประสบการณ์รัฐแบบเดิมสู่แอปทางรัฐที่ทุกคนอยากใช้หลายคนได้ใช้แอปพลิเคชันทางรัฐกันอยู่แล้วนะคะโดยดร.อาสิทธิ์อัญญโพรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลค่ะแล้วก็ Dev Talk โคตรปันเปิดเบื้องหลัง Dev ทางรัฐที่มหาวิทยาลัยก็ไม่มีสอนโดยคุณอธิบดีลิมสัมพันธ์สันติผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางงานบริการภาครัฐและก็คุณเพชรเครือพาณิชย์ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาบริการภาครัฐนะคะและก็มีแขกมาร่วมพูดคุยอีกหนึ่งท่านก็คือน้องไอซ์นะคะน้องเกวลินวิโนทพันธ์นะคะซึ่งก็เป็นศิลปินไอดอลที่หลายๆคนก็รู้จักดีนะคะเพราะว่าเป็นตัวท็อปของไอดอลเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับน้องไอซ์นะคะแล้วเดี๋ยวจะได้มาร่วมพูดคุยกันในเซสชันทั้ง2เซสชันนี้นะคะไปพร้อมๆกันค่ะเดี๋ยวเราสามารถไปพบกันต่อได้นะคะที่บริเวณ Exhibition Zone ที่ชั้น M นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับกิจกรรมต่อไปและก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมงานกันในวันนี้นะคะรวมไปถึงวิทยากรที่ได้มาแชร์เรื่องราวอันเป็นประโยชน์นะคะให้เราได้สามารถนำไปปรับใช้นะคะและเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับกิจกรรม Workshop AI Workshopที่อัปเดตสุดๆที่ห้องนี้ที่ Sphere Hall นะคะและอย่าง Exhibition Zone ที่ชั้นล่างวันพรุ่งนี้นะคะมินิสเตจก็พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าจะมีหัวข้อ Better Golf for Your Better Life โดยท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะคะและก็มีคุณบอยพิษณุนะคะมาร่วมพูดคุยด้วยพรุ่งนี้ได้เจอกันที่มินิสเตจนะคะใครที่อยากจะมารับฟังเรื่องนี้อย่าพลาดเลยนะคะเวลา 11:30 น.ที่มินิสเตจส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นเวิร์กช็อปยาวๆไปเลยค่ะตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยนะคะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ